поэзиялъул рокъоре, поэзиялъул театралде ракӀарал. Дида жакъа гьадин ракӀалда буго 15 соналъ цебе Шамил хъалаялда УрахӀил тӀоцебесеб творческий вечер гьабулеб букӀараб къо. ГӀемерисел гьаб залалда гӀодор чӀарал гӀадамал доб заманалда гӀолохъаналги рукӀана, рал бетӀер хъахӀлъичӀелги рукӀана. 15 сонги цо лахӀзат гӀадин ана. Жакъа нилъ ракӀарун руго гьаб поэзиялъул театралъул залалде магӀарулазул шагӀир, гьудуллъиялъулги, гьоболлъиялъулги, лъикӀлъиялъулги, вацлъиялъулги, тӀокӀлъиялъулги тӀадегӀанаб цӀар жинде цеве босарав, жакъа Дагъистаналъул халкъияв шагӀирин абураб цӀар кьурав КъурбанмухӀаммад МухӀаммадовичил вечералде. Доб Шамил хъалалда гьабулеб КъурбанмухӀаммадил вечералде ниж араб мехалъ, дураса тӀад руссараб мехалъ, Расул ХӀамзатовас кьуна цо гьадинаб суал. Гьал нужилал шагӀирзаби, гӀемерисел КъурбанмухӀаммадил вечералде арал, цоцазда барщарал рукӀанила, цоцазда кӀалъаларел рукӀанила, цоцазул рачӀунарел рукӀанила, щай гьаб КъурбанмухӀаммадил дунял кида цадахъ арарила? Щайгурелъул КъурбанмухӀаммадил буго киналго цолъизарулеб, киназего лъикӀлъи бокьулеб гӀамалги хасият. Гьас жеги цониги чияс гьекъолареб рагӀиги кквечӀо течӀо, абураб гьабичӀого течӀо. ШагӀирзаби рукӀинебал батӀи-батӀиял: чӀахӀиял, гӀисинал, гьунар бугел, гьунар гьечӀел, гӀемерал хъвалел, дагьал хъвалел, тӀахьал гӀемер рахъулел, тӀахьал дагьал рахъулел. БатӀи-батӀиял рукӀуна ракьалда шагӀирзаби. Амма гӀаданлъиялъулги, гӀамалалъулги, хасияталъулги, унго-унгояб хӀалалаб нафсалъулги, намусалъулги, чвабиги рекъезарун бакънал рачине кӀолел, лъалел шагӀирзаби дагьго рукӀуна. Цо-цо шагӀирзаби рукӀуна я рихьизе лъикӀал гьечӀел, я рагӀизе лъикӀал гьечӀел. Жалго жидеда гурони дуниялда рихьуларел. Жидерго матӀуялъулги балагьун тӀубараб гӀумру унел. Жалго жидецаго реццун, цеве байрахъ гӀадин жидерго гьунар гьечӀолъиги ккун, гьаб ракьалда хьвадулел. КъурбанмухӀаммад МухӀаммадов буго росдалги, магӀарулазулги, Дагъистаналъулги, гӀамал-хасияталъулги, халкъалъулги шагӀир. Гьев вуго халкъияв чи. Гьелдаса кӀудияб цӀарги гьечӀо. Дида лъала гӀемерисез гьикъизе бегьула, гьаб щайил гьадан гӀемер тӀахьалги рахъичӀила, гьаб добила, абу добила, гӀемер тӀахьал рахъичӀо, щиб жо гьечӀо дуниялалда. ТӀехь цо букӀине ккола. ТӀехь буго шагӀирасул гӀумру. Гьеб тӀехь цӀалула гӀадамаз. Гьеб тӀехьалдасан она лъазабизе, бичӀчӀизабизе кӀвани, абизе бегьула шагӀирас жиндирго ракьалда бугеб сапар битӀун тӀубазабунила. Ну, ракӀ-ракӀалъ жакъа вохарав вуго гьаб поэзиялъул театралъул залалда. Гьаб буго дуниялалда кинниги гьечӀеб, нилъер Рамазан ГӀабдулатӀиповас, Дагъистаналъул бетӀерас, нилъер Дагъистанизе, магӀарулазеги Дагъистанизе киназего сайгъат гьабураб кӀудияб сайгъат, шигӀрабазул рукъ, поэзиялъул театр. Гьаб театралда унеб гьаб къасисеб КъурбанмухӀаммадил вечерги гьеб ккола нилъер щивасул рекӀел асарал цолъараб, цо гъасде руссараб магӀарул сордо. МагӀарулазе къваригӀун буго цадахъ рукӀине, цолъун рукӀине, цоцаздаса чӀухӀизе, цоцаздаса рохизе, цоцазул къимат гьабизе, цоцазул къадру гьабизе, цояз цоял цӀунизе. Гьеб цӀуниялъеги Дагъистан цӀуниялъеги, халкъ цӀуниялъеги, гӀадамал цӀуниялъеги тӀубараб гӀумруялъ хъулухъ гьабурав чи вуго Къурбан-МухӀаммад МухӀаммадов. ГӀемерисеб жакъасеб къоялъ ахӀулеб кочӀолъги, бицунеб харбилъги цого гьаракь букӀуна. Дие мун йокьула, дуе дун вокьулищ, дуе ячӀа, гьание ячӀа абун. Ну, шагӀирасе кӀочон тезе бегьуларо гьесул букӀин росу, гьесул букӀин росулъ жиндирго рукъ, инсул мина, гьансито, мадугьалзаби, гьудулзаби, мацӀ, цӀар, инсул цӀар. Гьеб цӀунун, гьенисан байбихьила Дагъистаналъул маданияталъул цӀияб гӀумруйилан абуна Дагъистаналда вачӀараго Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьес абуна, нуж нужерго иццазухъе руссайилан, нуж нужерго лъимер-тухумалъухъе руссайилан, нужерго росулъе руссайилан. Нужеда гьеб лъачӀони, гьеб бокьичӀони, гьелъул къимат гьабичӀони, гьелъул къадру гьабичӀони, нужеда цогидал сунда къадру гьабизе кӀоларила. Къурбан-МухӀаммад МухӀаммадовас ГьитӀкъади росдал тарихалъулги, гӀадамазулги, хасияталъулги, киназулго хӀакъалъулъ хъвана гӀемерал асарал, гьесул буго «ТӀерелъин» абураб поэмаги. Гьединлъидал гьавураб ракьалдаги, гӀураб росулъги хӀажатлъизе ккола тӀоцеве шагӀир. Гьенив гьев хӀажат гьечӀони, гьенив гьев вокьулев гьечӀони, гьенив гьесул цӀар гьечӀони, цоги-цоги бакӀал бугеб цӀар, гьеб цӀар кколаро. Дида лъала Къурбан-МухӀаммад жиндирго росдаеги, жиндирго районалъеги, мадугьалихъ ругел росабазеги киназего вокьулев шагӀирги, гӀадамги, гьудулги, гьоболги вукӀин. Дида гӀемераб бицине кӀола Къурбан-МухӀаммадил хӀакъалъулъ, щайгурелъул, дида цинги цеве васал сурат гьазие лъала. Дица абизеги абула, дун гьав цо хӀинкъи-рекӀелъе бачӀунеб дида гьав Къурбан-МухӀаммад вихьараб мехалъ, щибниги ас абураб жо тӀубазабичӀого хутӀандайилан абун, щайгурелъул, ас жинцаго тӀубазабичӀого щибниги кьураб рагӀиги, абураб рагӀиги толаро. Щиб дуе хӀажатаб жо? ХӀалхьи гьечӀеб ракӀ, хӀикматаб балъголъи, бахчун шайтӀой. Къаси сардил макьу щайги бикъулеб, къад парахалъи щай щущазабулеб? Дуца гьикъулеб кӀал, гьабулеб гӀазаб, гӀумруялъ балагьлъун буго багъулеб. ГӀумруялъул нухда духъ гӀенеккарав, гӀакълу чораса чанцӀул вортарав. Дуда хадув вилълъун, малъараб гьабун, лъаларо гуккула хьулаз, къасдаца. Дуда божун чанги чилъун рикӀкӀарас, рекӀкӀалъул гундинив чанги тункана. Гьелъ гъоркье рехидал рекарал лугбал, жеги сасун гьечӀо суде ругъназул. Цо дозул хисарди, дозул хилиплъи, хадуб гьезие кинго толаро дуца. РачӀа цо ургъизе, лъалхъун лъикӀ гурищ, лъимадул хасият толареб дир ракӀ. Дургун дагӀба бугин дир кидагосеб, хӀасилги лъалареб, лъугӀелги гьечӀеб. Гьединаб рекӀелгун дагӀба букӀуна дуниялалда унго-унго гӀадамасулги, унго-унго шагӀирасул. Гьеб дагӀбаялда сардилъ вачӀарав, живго хутӀарав вугониги, халкъалда цеве вугев вугониги, кив вугев вугониги, кьолеб суалги, гьел суалазе кьолеб жавабги буго поэзия. Къурбан-МухӀаммадица жинда кӀвараб хӀалалъ гьеб ракьалда гьел суалазе жаваб кьолеб буго. Жаваб кьолеб буго къадруялда, жаваб кьолеб буго букӀине кколеб магӀарул магӀнаги, магӀарул рагӀиги, магӀарул гӀумруги, магӀарул гӀишкъуги босун. Дица гьесие сахлъиги гьарула, гьесие рагӀи кьола. ГӀакълъи щварал, гьудулзабилъи щварал гьалбал, къаси дун кутакалда вохарав вуго, нужеда бер чӀвазеги квер босизе щвелдаса. Гьав МухӀаммадица бицунеб чи гуро дун. Гьас бицаралъул 20 процент дилъ батани, гьебги гӀураб жо буго. Щиб гьабилеб? Гьаб нилъеца, нилъее бокьухъе бачунеб жо букӀунаро гьаб. Нилъее Аллагьас кьураб нух, Аллагьас хъвараб къисмат, гьелдаса щуниги кьуруларо, кьурун тезеги толаро. Гьединлъидал дица Къаси гьаниб гӀемераб заманги букӀунарила, хехго лъугӀизе кколин абун гьазул гӀарзги букӀиндал, цо нилъеца гӀемераб халаги гьабиларо, жакъа цо хатимат гьалда лъалеб букӀунеб жо гьабун къвалдай букӀулъи. Гьелъ цинги ккечӀ ахӀиз гӀолохъаб риччаз ккана хатимат. Иябизги гъозахӀуларо. Дица нужер изну буго гӀодовги чӀун хъвачӀун, ноц дида гӀайиб буге, тӀехь кодокун цӀалунин абун, дун вуго 10 нухалъ наркозный операция, жиде ракӀалде чӀоларо. Сон кванараб хинцин жакъа ракӀалде чӀоларо, чудналъе гӀайиб. АхӀулгохӀ. Щванищ, магӀарулав, мун АхӀулгохӀде? Шамил имамасул адабги гьабун, анищ зияраталъ зикруги бачун, гъазават борхарал гъазизабахъе? Бихьанищ цо хӀикмат, гьабунищ пикру, гьенир гъурун ругел гӀолохъабазул, бачӀинчӀищ бадисан бухӀараб магӀу, рухӀ эркенлъи гьелъие кьурал васазухъ? Гьабурабищ хӀисаб нилъер ракьалъе кьураб гӀазабалъул гӀурус пачаяс, гьитӀинаб халкъалъул къвакӀи бекизе кинал гьужумал гьес гьарулали? Дуда лъалищ, гьалмагъ, ГӀашилтӀа бугеб гӀажаибаб гохӀалъ яхӀ баччараб куц, гӀарададул гулби кӀуригӀан гӀемер, гаргадараб кьуру кьвараб чӀараб куц? Дуда лъалищ, гьудул, имамасул черх чан ругъун щурлъухъун букӀарабали, чан гьитӀинаб лъимер доб АхӀулгохӀда хварай эбелалда хахарабали? ЦохӀо гьеб памятник Дагъистаналда гӀеларищ бихьизе бугеб нилъее? Цо гьеб борхалъиялъ бицунеб гьечӀищ бахӀарчилъиялъул магӀарулазул? Йохъ, цо магӀарулал гуро рукӀарал, эркенлъиги напсги цӀунун рагъулел, тӀолго Кавказалъул халкъалъул вацлъи лъадарана 25 соналъ. Дица гьарун кколчӀо, нуца гьекъан цо нилъер данде кколев дибирас абураб кколчӀо цӀалун телаха. Гъол ахӀизе абцӀуги тела. Лъалхъе Аллагьасул лагъ. Аллагьу акбарилан ахӀулеб рагӀараго, гӀедегӀун вукӀаниги, лъалхъе Аллагьасул лагъ. КӀочен те кинабго кеп-ихтилат, боцӀи-панз, гьеб лахӀзаталъ дур рекӀелъ вукӀине те цо Аллагь. Как ахӀун бахъараго, цӀале дуего дугӀа, гьелъул магӀна лъачӀони лъалев Аллагь вугевин. Цинги какде кватӀуге, кири гӀемер бокьани, тартиб цӀунун гӀужда бай, гӀелмуялъ беццараб жо. Как бухьиналде цебе «Астагъфируллагь» абе, ракӀ бухӀун квешлъи тезе тавбуги кӀочон туге. КӀиявгоги малаик гъуждуда рукӀунелин, кинабго Аллагьасда гьез бицине букӀин лъай. АлхӀам мухӀканго цӀале, Къуръаналъул ракӀлъидал, ракӀ-ракӀалъ цӀаларасда цо-бичасул лъолебин. Суждаялде гӀодов ин, Аллагьасде гӀагарун, гӀедегӀичӀого тӀубай тӀадал какил рукнаби. Какие салам кьегун, кьурун тӀаде вахъунге, ТӀадегӀанасда гьаре мунагьал чурегиян, хадуб гӀолеб гӀелалъе иман, адаб кьегиян, ракьалда Аллагьасда балагьал риччагиян. Цо нилъерго дол шагӀирзаби рукӀана, ГӀаббасил МухӀаммадил мунагьал чурав, гьесул гьоркьо-гьоркьо кӀочон толев вугила гьев, нам цо букӀана гьесие мекъина баккатараб жо, гьес шагӀирзаби кӀочон течӀого гьеб гьанже гьабураб ккечӀого гьаб цебего гьабураб жо букӀана, букӀана гьеб цӀализе хъуница гьеб ракӀалде щвеялъ. ГьитӀинаб росулъа кӀудияв шагӀир, шигӀрабаз вахана мун борхалъуде, магӀарул халкъалъул кӀудияб рохел, рогьалил цо гӀадин кунчӀана зодоб. Хунзахъ районалъул ЛъагӀилухъ росу лъазабуна дуца Дагъистаналда, кодоб къалам босун къаси-къад хӀалтӀун, хӀалхьи гьечӀеб ракӀалъ рагӀабиги хъван. РукӀана шагӀирал Пушкин, Лермонтов, ГӀали-ХӀажи, ЧӀанкӀа, ЦӀадаса ХӀамзат, цӀа гӀадаб гӀишкъу къокъаб гӀумрудул ТохъахӀ росулъа Анасил МахӀмуд. Рокьулги кьалулги кьотӀиги рахун, кьуричӀого чӀарал мискин халкъ цӀунун, язихъал гуккулел гурхӀел гьечӀезда бухӀараб цӀа лъолеб кочӀол рагӀабаз. Цо панаяб хӀухьел каранда бугеб, даимаб рокьуе бекьлъи щвечӀев, щибаб асаразулъ сиял ран тарав Гьесила МахӀмудил вугин тола мун. Мун дида вихьула хьулазда гъорлъан, хьул лъегун баккулеб багӀараб бакълъун, борхатаб кьурда тӀад кьурун кьурдугун, чӀухӀун балагьараб бисалда релълъун. Мунагьал чурав ГӀабдулла Дагановасде 60 сон бараб мехалъ гьабураб цӀалулев вуго. ГӀабдулла Даганов, дуца гӀумрудул гӀолохъанлъиялда щибдай гьабилеб, лъимерлъи лъугӀулеб 60 абилелъ гьеб борхалъиялде вахине кӀварав? Дида кколеб буго, бартуда кьили, кьолазе гьанже мун лъугьунев вугин, лъаларин, лъаралгин гӀоралгун мугӀрулги рахун, рорхатал цӀвабзазде цӀалуцӀцӀун вугин, цӀар рагӀарав Расул ХӀамзатовасул хӀатӀил лъагӀда хадувги лъунев вугин, халкъияв поэтли тӀадегӀанаб цӀар, тӀасияб рахъ бугин, тахъун чӀун гьечӀин, къаралазул гӀурул, карачелазул, каранлъ цӀунев гьудул гьочосезул вас, каранлъ цӀунев гьулчи гьочосезул вас, рорхатал мугӀрузул гӀаздал цӀороял цӀорозе биччаге бакараб гӀишкъу, ГӀабдулла, щив гьудул, щиб жо гьеб, цо 60 сон, цоги кӀиялъ абун кьеги дуе гьеб, талихӀги рохелги аваданлъиги гьаб къаси гӀадинаб гӀемерлъеги дуе. МагӀарул тӀимугъ. Хухал рарал тӀинхал тӀикьадиреде, анкьумуцаго ирсалъ тарал умумузул чорхол хинлъиги цӀунун, цӀи-цӀиял гӀелаца цоцахъе кьолел, гьел рекъон кколеб куц гӀолохъабазул, гӀебал гъажабазда буртаби гӀадин, чӀедерал къватӀахъан гьел ретӀун унел битӀахъе нартазда релълъун рихьула. Руччарал тӀахьазул тӀимугъал гӀадин, сунца нилъ цӀунилел цӀороялдаса, гьеб дуе тамахаб къасул бусенги, бусада тӀамураб хинаб юргъанги, дир магӀарул тӀимугъ, букӀана заман, кӀиго ханжар цоцазда кьабулеб мехалъ, гьоркьобе мун рехун, квалквалги гьабун, кверал рачунцинги рекъезабулеб. ГьечӀо ТӀелекь росулъ ва цохӀониги дур хӀеренлъиялъул магӀна лъаларев, магӀида бан тӀимугъ щивасул гьаниб гьоболас ретӀине тӀаде цо-цоги. Дицаги эменхун хутӀараб тӀимугъ ретӀана гьитӀинго гьал гъажабазда, гьелъ берцалъиялъул квачалдаса дун чанги хвасарлъана хасалил сардаз. Лъала, лъимал, дунги думалъго гуро, дуниялалъул рокъов рекъон хутӀилев, дицаги магӀида магӀарул тӀимугъ, магӀарул гӀадатккун тела нужее. МухӀаммад Хириясуласе. Дида кватӀун лъарав, лъандун вохарав Хирияб босе дир салам, мадугьалихъ гӀурав, гӀемер рагӀарав, магӀарулав бетӀер гӀодоб къуличӀев. Дур Дагъистаналде бугеб рокьуца, дур росуцоязе бугеб саламалъ, гьитӀинча рохизе хъвалеб кучӀдуца, чӀахӀиял цӀалулел цӀиял асаралъ. Дида мун ватана талихӀ бугев чи, тамашаго лъикӀай хъизаналъул рос, адабги иманги магӀарул яхӀги борхатго цӀунарал васазул эмен. Эбелалде адаб, инсул васигат билизе биччачӀев магӀарул шагӀир, гьудул-гьалмагъасул къварилъиялъе къаначегун хьолбохъ вахъун чӀолев чи. Чиясдаса тӀокӀлъи балагьуларев, бергьенлъи къваригӀун къуркъудуларев, бугелда гӀей гьабун гӀенеккун чӀолев, гӀодове виччарав лъикӀав хӀалтӀухъан, Дир кучӀдулги дуца кутакалги седун, рикӀкӀаде роржине рухӀ гӀезабуна, хӀалакъал загӀипал заман щвечӀел гьез, дур даруял квераз камил гьаруна. Бищун хӀажаталъур лъикӀал рагӀаби хӀадур ратана дур дида кидаго, кодоб къаламги ккун, кагътида тӀаде къулизе тӀамуна тӀирун чӀун дуца. Дун дур рецц гьабизе вахъарав гуро, дур кумек хӀажатлъун бицунев гуро, берцинаб гӀадатан магӀарул хъизан шагьаралда батун разилъун вуго. Биччанте, дир гьудул, талихӀ дур рокъоб, къойилго рещтӀине рогьалил бакълъун, баракатгун рахӀмат Аллагьасул цӀоб нуцӀихъан гордухъе цӀалъун чвахизе. Ас лъугьа эбел. Ана нижедасан хирияв эмен, абадияб рокъов кьижун вукӀине, 46 сон тӀубараго, ана гьев гугьдилеб гӀагарлъиги тун. ХутӀана ракьалда микьго бесдал, Аллагьасде тӀамун эбелалъ хьихьун, хутӀана гӀодулел гӀисинал тӀанчӀи, гӀагар боржаразул бадир ралагьун. Ниж эмен гьечӀого чӀахӀиял гӀуна, чӀаго гӀазаб баччун эбелалъ хьихьун, я ракъи лъачӀого, я къеч лъачӀого, нижеда бесдалги лъазе течӀого. Хьихьана эбелалъ гӀисинал лъимал, жиго кваначӀого кваназе гьарун, бакӀаб хӀалтӀиялда хъвазе течӀого, чӀарал магьал мугъал жинцаго раччун. Дуца гьабунщинаб лъикӀлъи бицине бераз риччаларо, риччун рачӀуна, амма киданиги гьеб кӀочон тани, къваричӀо ханиги дур лъималазе. ЧӀаго ругеб мехалъ къимат гьабизе къуват къваригӀуна, гӀуна яхӀ хӀажалъула. ХӀал бахъила, эбел, дур адаб цӀунун, дуниялалда кьурал къоял тӀамизе, дур ракӀ бахъвалилан къадараб гӀамал гӀадамазда гьоркьоб гьабичӀо дица, гьитӀиназги течӀо тохлъи бихьизе, тохал гӀадамаца кӀалухъ рехсезе. Цониги лъималца жигер рагӀанищ гӀанкӀудул хоноцин чиял бикъараб, цониги лъималца гӀарзалъ рокъове къазе чи виччанищ дур ракӀ лъукъизе? Гьале кӀудиял гӀун гӀакълу щварабго, гӀумруялъул нухал нахъа тарабго, таманаго сонал дица рарабго, бичӀчӀулеб буго гьеб гьинал рекӀеда. ГьечӀо гьанже эмен нижее гьардезе. Гьаре дуде буго, хирияй эбел, дир гъалатӀаз тӀаса лъугьа мун, тӀолго мунагьал дир чурулеб куцалъ. ГьечӀо ахӀила, Каримуллагь ГӀабдуллаевас рачӀарай цӀакъ бакъ гӀадамал. Салам алейкум, хириял вацал, яцал. Гьалдасан 27 сон цебе цо дир гӀагарав чи унтун кизрутада ун вукӀана дун. Къиямасеб къо чӀун буго больницаялда. ГӀалам бакӀарун буго гъоба. Дица щиб ккараб, гьаниб щиб ккун бугеб жо, кидаги вугичӀеб. Дир коллега мунагьчи Майду ТӀалхӀатов лъаларо, гьел кочӀохъаби лъаларо, къиямасеб къо гӀадун цӀун буго гъоба. КъорахӀ-къорахӀ вукӀине цого. Дида лъалев чи гучӀо гьаб традиция. Дида гъоб къоялъ бичӀчӀана гьав чиясул гӀадамазул гьоркьоб бугеб къиматги, гьасул бугеб къадруги, гьасул бугеб къаматлъиги. Дица гьаб нахъ сундуе бачараб? Жакъа гьасие кьун буго халкъияв шагӀирав цӀар. Гьеб жо битӀун кьун буго. БитӀун кьун буго гьев гӀадамазул гьоркьоб хӀисабалдалъун. Чанги вуго талантав, гьунар буго чи. Нижер бакӀ-бакӀалда диалекталда цо хӀанхъвачинаб рагӀи. Гьаб гъол тайбат гьаниб букӀуна ракӀ, гӀамал кӀодого. Ну, гӀадат буго гьаниб, талант букӀа гӀоларелъул. КӀиго жо, цо бесра чуго, дир гьудул къварахӀ, гьелдаса хадуб дица васир гӀаза чи бугев гьев. Цоги цо мисал дица къокъа рагӀи кӀалъаларо. Дир исана 60 сон тӀубараб юбилеялда кӀалъана дун. Вала, Къурбан ХӀажиев гьадин мергатга. Вала, бихьинчав раз гьаб гьесие дукӀа дугила, хӀажи бугеб гьеле гьеб, отдых тун, лечение гьеб бакӀалда вачӀинила. Гьедин чи кьеги кие кьезбер халкъазе. Хъача Къурбан ХӀажи. Къурбан МухӀаммадил хӀакъалъулъ рагӀи абизе чи вахъунев вуго Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул секретарь, «Гьудуллъи» журналалъул редактор, Къурбан МухӀаммадил хӀакъалъулъ гьабулеб билалде лъикӀаб макъалаги, лъикӀал кӀутӀулги журналалдаги рахъун дандчӀвазе вачӀарав МухӀаммад ПатахӀов. ХӀурматиял магӀарулал, гьале жакъа нилъ иргадулаб нухалъ данделъун руго шигӀрабазул рокъор. Нилъ ахирзаман цӀакъ гӀемер данделъулего ругоани, нилъер магӀарулазул адабияталъул къоги букӀана гьаниб, жакъа нилъ данделъун руго Къурбан МухӀаммадида баркизе. Щиб баркизе? Халкъияв шагӀирлъиги баркизе, гьасул 65 сон тӀубайги баркизе. Гьаниб АхӀмад МухӀаммадица гъоб абичӀо, 65 сон, нижер «Гьудуллъи» журналалъул гӀадат буго гьадинаб. Щивав хъвадарухъанасда жиндир рарал соналги раккун, гьасул нахъа тараб нухалъулги бицунеб. Гьедин букӀана дицаги нилъерго газеталъе, нилъерго журналалъе хъвараб, «Гьудуллъи» журналалъе хъвараб макъалаги, гьелда цадахъ гьасул асаралги, гьасул хӀакъалъулъ ГӀабдулла Загановасги, АхӀмадовасги, цоги-цогиязги хъварал кучӀдулги кьун рукӀана гъура. Гъоб хъван хадуб дица хӀисаб гьабулеб букӀана, гъоб гьадин жо хъвараб жоялъе байбихьудаго бачӀунеб букӀуна бетӀер, ахиралда хъвараб жо нилъеца тӀадруссун цӀалараб бакӀунеб бетӀер. Щиб бетӀер дагьлъи кьелайилан. Ну, лъикӀ ургъарахъа бачӀана ракӀалда гӀемер гъоза ккечӀо битӀарацин гьереси щай, анкь гьунарилан. Анкь гьунар букӀинарищ Къурбан МухӀаммад? ХӀисаб гьабе, гьадин, цин байбихьуда батӀайса бицинин. Къурбан МухӀаммад жакъа вихьаравги лъалеги чагӀазда ракӀалде ккезе бегьула, ТӀеркьадер росуги бугил кӀудияб, цебегосеб тарихги бечедаб, гӀемерал машгьурал гӀадамалги рахъараб росуилан. Гьавги цо лъица букӀаниги музада кверги тукун цеве вачарав чи ватил щибабго рахъалъ гьечӀо. ХӀакъикъаталда гьеб гьедин гьечӀо. Гьедин букӀунги гьечӀо. Дида кколан гьедин. Цо Шамил хъалалда, ункъоялда, гуро, ХъахӀаб росулъ МахӀмудил 113 абилеб соналъ юбилей тӀобитӀун гьасда сверухъ ракӀарун рукӀарал гӀадамалги, ав доб мехалъ Шамил хъалалъул администрациялъул бетӀер вукӀан балагьараб мехалъ, гьав цо гьадинав чи ватилин хъван кколанха. А хӀакъикъаталдаги гьагъаб даражаялда гъов вахун вукӀун вуго жиндирго бажариялъ, жиндирго гьунаралъ, жиндирго гӀаданлъиялъ, жиндирго чилъиялъ. Гьаниб гъоб эбелалъе сайгъат гьабураб кочӀолъ гъос рехсана, хӀакъикъаталде, 47 сон бараб мехалъ, эменги хун, микьго бесдаллъи бакӀи ккун эбел хутӀараб мехалъ Къурбан МухӀаммад гьанжего-гьанже финансовалъул техникум Буйнакскиялда лъугьун, щиб гьабилеб лъалареб хӀалалде ккарав чи вукӀун вуго. Эбелалъе гьас хисун вуго, эбелалъе гьас ургъел ккезе течӀого, инсул тӀалабги тӀаде босун буго, кӀудияв вацасул тӀалабги тӀаде босун буго, жакъа къоялде щвезегӀан гьагъал лъималги, гьагъал гьитӀинал вацал-яцалги гӀезарун вуго, гьезул жиде-жиде гӀумруялда бакӀги батун буго. Живго Къурбан МухӀаммадил абуни, гӀемерал батӀи-батӀияб бакӀазда хӀалтӀун вуго, гьаниб лъаларел чагӀазул дагь халалъизе бегьула, гӀемер бугин нужеца байбихьуда, бищун цебе райкӀунелъул. Гьав Къурбан МухӀаммад доба Гъуниб ревизорлъунги хӀалтӀун вуго, Къорозаса къотӀа тукенчилъунги хӀалтӀун вуго, Кизилюрталдаги, цинги Дубкиялдаги, халкъалъул рукӀа-рахъиналъул хъулухъабиялъул бакӀалдаги хӀалтӀун вуго, министрасул заместительлъунги, Кизилюрталъул Шамил хъалалъул администрациялъул бетӀерасул, администрациялъул бетӀерлъунги, Сулакъилалъул заместительлъунги. Гьагъаб киналго бакӀазда хӀалтӀулаго гьасие щун, гьасда цӀакъ гӀемерал, нус-нус, азар-азар гӀадамал рихьун, гьагъалъ кьун буго гьасие жиндирго гьитӀинаб заманги ракӀалде щвечӀого, гъоб гӀаданлъиги, чилъиги, мискиналги рихьун, пакъиралги рихьун, рес къотӀаралги рихьун, гъорлъ бижун буго Къурбан МухӀаммадил, валлагь, Аллагьас жиндие жакъа рес кьураб мехалъ, жинца цинги жинда бажарараб лъикӀлъиги гӀадамазе гьабилин абураб пикру. Гьелдаго цадахъ Къурбан МухӀаммад вуго гӀалимчи, нилъеда киназдаго лъала, гьав вуго экономикал гӀелмазул докторги, профессорги. Гьав хӀалтӀулев вукӀана экономикалъул, бизнесалъул гьанже институталда деканлъунги, цадахъго кафедралъул заведующийлъунги. Цинги гьелдалъун гьесие щвана Дагъистаналъул гӀелмуялъул мустахӀикъ хӀалтӀухъан абураб цӀар. Гьединго гьав вуго Дагъистаналъул культуралъул мустахӀикъ хӀалтӀухъан. Гьев вуго Дагъистаналъул экономикал экономикаялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан. Гьасие кьун буго ХӀурматалъул орденги, цоги-цогиял, гьанже кинав рехсолдихъа бажарулеб гьаб бакӀалда, дица ва хъван букӀана, журнал бачӀунев чияс жинцо цӀар забегьила. Амма аслияб жакъа абилеб гьадинаб жо. Амма гьаб шигӀрабазул рокъоб гьаб данде руссин гьеб бищунаб жо лъалал букӀинароан. Къурбан МухӀаммад шагӀир вукӀинчӀан. Жакъа шигӀрабазул рокъоб, жакъа гьасие щвараб халкъияв шагӀир абураб цӀар. Гьел гьелъул хӀурматалда гьабулеб данделъи буго жакъа тӀоцебесеб кӀалдаб. Гьаниб абуна АхӀмад МухӀаммадцаги, кучӀдулги тӀахьалги гӀемер рукӀине кколарел. Цо-цояца жидерго цӀарал 20-ги бахъанила, 30-ги бахъанила, букӀанищ гъо, тӀахьал чан рукӀанищ? Цо бугеги гӀоло. Инхоса ХӀажиясул гурги цо тӀехь буго, ЧӀанкӀалги цо тӀехь буго, МахӀмудги цо тӀехь буго. Цинги дуниялалда гений орарав Тютчевасул 226 кечӀ гурони гьечӀо, гьасулги цо тӀехь гурони гьечӀо. ТӀахьаз гуро борцунеб. Аслияб, хъвараб жоялъ борцуна. Дида байбихьудаго ракӀалда буго, дун хъвадаризе байбихьулеб заманаялъул дида Къурбан МухӀаммад лъаладего гъой газеталде, журналалдаги рахъа асул кучӀдузухъ балагьараб мехалъ, гьав чиясул цо кучӀдул дида лъалароан, чан щиб ригьалъул чи, кигӀанасев чи, яни дида дирго гьелалъул чи ватилла кколаан, цо дад асасунас кӀудияв вуха. Цо гӀажаибаб гьогьен, гӀажаибаб цо магӀарул хасият, магӀарул хаслъи, цо гӀадан иманалде, яхӀалде, гӀаданлъиялде цӀалеб кучӀдул, цо рекӀелъ асар гьабулеб кучӀдул хадурлъана хадида. Дица гьамир халатаби асул поэзиялъе къимат кьун, дида ракӀалда вуго гьанже киналго рагӀаяб мухӀканго абизе кӀварищали лъаларо, 50 сон тӀубаялъул асул юбилеялда, жиндир хӀал гьарунлъи батана нилъер дуниялалъул цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовас абурал рагӀаби. Мажгиталъул кавабазда киданиги килит бачӀебила. Цинги ахӀулеб какил гьаракь гьоркьоб къотӀичӀеб. Умумузул къадру ккурал гӀолохъабазги, киданиги шагьасе гурони, Аллагьасе гурони шагьасе бетӀер къуличӀеб харабазги, кӀодо гьарун тӀерекь росдаеги, магӀарулазеги, Дагъистаналъеги сайгъат гьарун ругила Къурбан МухӀаммадил кучӀдул. Гьел кучӀдузда жакъа Дагъистаналъул адабияталдаги унго-унго бакӀ кколила, цинги Дагъистан, нилъер адабияталъул хӀужалъунги гьеб кколила. Гьев кӀудияв поэтасда хадуб щибха абилеб? Къурбан МухӀаммадица жиндирго гъоб шагӀирасул букӀун цо программаялъул кечӀ, программный иш кинал гӀур магӀлумат кинаб мисалда, цо кечӀ букӀуна, гъосул руго гьадинаб мухъал: «РекӀел анищазул щобде вахине, щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро, чанги гӀодов ккола, тӀаде вахъуна, тӀалъи бажарарас босизе ккола». ХӀакъикъаталда жиндирго хӀакъалъулъ абураб рагӀи руго Къурбан МухӀаммадил гьал хӀакъалъулъ. Жакъа нилъеца Къурбан МухӀаммад абулеб халкъияв поэтил абун, гьаниб АхӀмад МухӀаммадица абуна, цогиязги абуна, гьаниб Каримуллаевица абуна цогиязги. Къурбан МухӀаммадие нилъер кьезе рес букӀарани, гьединаб кьолеб цӀар букӀарани, халкъияв инсанил абураб, гьеб цӀар бищун цеве мустахӀикъав чи вуго Къурбан МухӀаммад. Баркалла, Къурбан МухӀаммад. Генерал ГӀабдуразакъовасе. Дуниялалъул рокъор цо-цо гӀадамал гӀагарлъиго лъугьун лъола тӀадегӀан, гӀарцул чемоданаз ричун росарал хъулухъаз гьарула гьел къадруяллъун. Мунилан абуни ГӀабдуразакъов къварилъи лъалилгун лъейго хьвадана, лъайгун гӀакълу босе гӀумрудул нухал хахул чакмаца чурхъизе ккана. Дурго гьунаралъги бажариялъги гьавуна вахине борхалъиялде, дурго намусалъги гӀаданлъиялъги лъазабуна дур цӀар Дагъистаналда. Чан мун вокьуларес, дур молол гӀагал, гӀощтӀоца къотӀизе къуват рехараб, мун кинго къуркьичӀо къварилъиялъе. Кьана гӀакъилго гӀодове виччан, балагье гъуждузде генераласул гвангъун ругин цӀваби зодор киниги, каранде хал гьабе орден-медалал, макьу хӀалхьиги тун хӀалтӀуца щварал. МухӀаммад, гьарула дица дуеги гьайбатаб гӀумрудул гӀолохъанлъиги, дица дуе кьола цоги цӀва тӀаде. ЯхӀго намусалъул генераласул. Кинайил гӀадат буго, АтӀо-гьода чӀолеби бокьун буго дие. гьазе. Гьаб бакӀалги ракӀалги цолъизе гьарун, цохӀо дуда цадахъ багьанай гьабизе. Гьай, дида цебе чӀола гьанилъе рокьукъ къватӀ-къвалал цоцазаран цадахъ ругьарал. Гьаб сордо рогьинегӀан гӀишкъуялъул цӀа сурулеб букӀинчӀо нилъер рекӀелъа. Гьаб сордо рогьинегӀан гӀишкъуялъул цӀа сурулеб букӀинчӀеб нилъер рекӀелъа. Гьадул цӀалулел соназ сорораб къотӀноб къвалдуда бараб гори щолаан. Гьа гӀемер заманиго мун вихьичӀого, хири-хӀилухъ вуго дун валагьун жо. Гьа гӀемер заман буго мун вихьичӀого, хири-хӀилухъ вуго дун валагьун жо. Нилъехъего гьоболлъухъе, Къурбан МухӀаммад, дуда баркула. Аллагьас сахлъи кьеги, хадур-хадурги творчествоялъулъ чӀахӀиял бергьенлъабиги гьарула жеги. Цинги гьаб хириял лъикӀаб халкъияб цӀар гьеб батила, унго-унгоги халкъалъ мун хирияв вукӀиндал дуе кьураб цӀар. Борхалъуде щвезе, щобде вахине, щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чангияв вортула, тӀаде вахъуна, нахъеги цевехун гали тӀамула. Инсанасул къадру къо ккедал лъала. ЗахӀмалъи баччизе яхӀ гӀун хадуса, дагьабго битӀ ккеялъ бетӀер сверани, тӀинов вихьулареб гвандинив уна. Щивасда цебе нух, гӀумрудул сухъмахъ, свераби гӀемераб, парсахъан унеб, сверуде щварабго нахъги балагьун, ругьин ракӀчӀараб гали тӀамулеб. Цеве валагьичӀищ, мун чӀухӀдаранищ, чӀвала гӀодов наку, ккела хӀарщулъе. Анищазул щобде тӀаде вахине, щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чанги гӀодов ккела, тӀаде вахъина, тӀогьиб къо хӀехьарас хӀалхьи гьабила. Гуро. Хириял гьоболзаби, нилъер ракӀалда буго кидаго цевехъан гӀадин хӀакъулаго, нилъер дарс, нилъер кьолев, нилъер умумуго магӀарулав Мансур Гъайнулагъабидов. Гьев вачӀун вуго, гьесда рагӀи кьолев вуго. Киданиги ккечӀи ахӀичӀев, киданиги ккечӀи хъвачӀев, литературный бахшилги гьечӀев, бахъварав хӀисабчи. Гьанже гьанив дун вахъинавиги гьабги ккола гьасул сахлъи, гьасул гӀаданлъи. Гьав нилъеца бицунев гьав чиясул бугеб кӀудияб жанисан цо гӀадамазехун гьоркьоб бай. Гьасул гьудул-гьалмагъ, хӀисабчи, гьасул районалъа чи, гьас дида кине дида абун бугеб гьасун кӀалъазе вахъине кколей абураб. Дун хӀадурун вуго кӀалъазе вахъине. Гьас бихьизабуна гьаб сагӀаталда жиндир сахлъиги, жиндир къуватги, жиндир тӀадегӀанлъи. Гьав чи мисал чи вуго. Гьас кӀудияб рецц ккола Аллагьасде, гьаб махщел кинабго рахъалъ гӀатӀида махщел гьасие кьун. Гьав къапарав чи вуго, гьав бихьинчи вуго, гьав яхӀ бугев чи вуго, гьав гӀадамал рокьулев чи вуго, гьав гӀадамаз вокьулев чи вуго. Дида жиги гӀайгьачӀо гьасул хӀакъалъулъ цониги гӀодобегӀанаб жо абулев чи хъачӀо. Ав какун гурев хъачӀо, гӀодобегӀанаб жо абулев чи рагӀи. Гьасул гӀумру гӀезегӀан, гӀезегӀан захӀматаб къагӀидалъ ана гьасул. Гьагъаб гӀумру гьасда бачине кӀвана. Гьебги Аллагьас гьесие кьураб махщел бугеб. Гьас гьецаби ккола дун щвеялъул. Гьасул кучӀдул жаниб бихьизабун буго кинабго букӀине кколеб нилъер магӀарулазул низам, нилъ щал. Нилъеца щиб гьабизе кколеб? Нилъеца щиб какизе кколеб? Нилъеца щиб гьецизе кколеб? Гьеб масъала буго гьал шагӀирзабазулги хъвадарухъабазулги. Гьас щиб гьабизе кколеб? Гьас лъикӀаб бецизе ккола, квешаб какизе ккола. Гьаз ккола миллат, гьаз ккола мацӀ. МацӀ гьечӀеб миллат букӀуна. МацӀ кквечӀонани, миллат хола. Гьелъинги гьал мацӀ кколел чи ругелъул, гьал чи нилъеца кутакалда хӀурмат гьабизе кколел ругонаро. Гьал гьечӀонани нилъ рукӀунаро. Нилъ гьанир данделъиялъе аслияб кьучӀаб гӀилла буго гьал рукӀин. Цо замана цо хӀакъикъаталда гьаб магӀарул мацӀалда тӀасан цо гӀемераб цо гизма букӀана. КӀи-кӀи лъалъаб рагӀи хъвазе, хӀарпал кин хъвазе кколеб, щиб гьабулеб, гьаб доб гъоб жо инавха. Гьагъадин жал дица гӀуркьура. Гьадин нилъер цере рукӀарал умумузаса нилъее бачӀараб лъикӀаб мацӀ гъоркье кквезе ккола. Гъоб ккола гьаз. Гьеб ккуна ЦӀадас ХӀамзатица, гьеб ккуна Расул ХӀамзатовас, гьеб ккуна Сулеймановас, гьеб ккуна Хуршиловас, гьеб ккуна цогидазги киназго магӀарула. Гъоло гъо мацӀ, гъобасан босизе ккола. Цоги бакӀалсан босизе жо букӀунаро. Гьазда гьеб кутакал лъалеб. Ав КъурамагӀил аварагас цо кӀиго рагӀи МухӀаммад Гамтери цо тӀокӀаб дие абизе ящвела, ящвеларо. Гьав чи кутакалда, кутакалда жаниб къуватаб махщел бугеб талантливейший шагӀир вуго гьав чи. Ав гъов талантливейший вукӀин, цо кинав чиясда цеве бихьулеб гьечӀо, асда цеве вукӀарав цӀакъ кӀудияв гигант вукӀиналъ. Гъов гигант вукӀиналъ, ав цо гьев гьаркь хутӀун вугев. Амма гьав кутакалда махщел бугеб, кутакалда бажари бугеб, кутакалда нилъее, нилъер магӀарулазе кьураб гьанив шагӀир вуго гьав. МухӀаммад, гьасул хӀурмат гьасул кутакалда. Гьасги гьабула хӀурмат. Гьас гьаб председатель правительства, председатель гьаб цӀакъ кутакал ккуна гьав чияс. Гьасда кӀвана бачине. Гьасда кӀвана магӀарул мацӀ цеве бачине. Гьасда кӀвана магӀарул цолъун чӀезе. Гьав киса, кив гьав гӀакъалъулев вугониги, гьасул кинабго жо букӀуна, нилъер миллат хвей. Нилъер миллаталъул хӀурмат гьаби, нилъ лъикӀаб бакӀалде рачи. Гьеб букӀуна гьасул кинабго жо. Гьеле хъали гьеб махщел гӀадамасе кьураб жо. Дуцаги шукру гьабе, МухӀаммад. Дуе гьеб махщел кье. Гьанже, валлагь, цо гӀажаиб буго. Гьанже гьаб ракъада бакӀалда гьаниб тӀамур букӀана ханлъи цо хъвай. Нилъер гурони дуниялалда тӀокӀаб гьечӀо гьаб музыкальный инструмент. Гьаб инструмент тӀокӀго магӀарул инструмент, тӀокӀаб чӀезаб жо. Гьанже балагье цо удивительный жо. Лъиданиги гъоб жо цоги нациялда кодоб босун хӀалтӀизабизе лъачӀо. Гьаниб букӀана, гьасул букӀана гьаб цо баян абулеб. Аккордеон. Гьаб аккордеон бокьухъе, нилъер гуреб нилъер гӀадин кӀварав. Гитараха. Гьаб Дагъистаналда гитара хъумуз гӀадин кӀалъазе бикӀвана гӀолохъабаз. Хъумуз гӀадин кӀалъазе бикӀвана. Гитаралда, хъумузалъул системалда гитара бачунеб цоги бакӀ гьечӀо Дагъистан гурони. Дагъистан гурони кӀалъаро. Гьедин чи вухъан нилъ. Гьедин чи вухъан гьадин гӀолохъаби, Аллагь кьураб гьадин гӀолохъаби кинади. Баркалла. Хириял гьудулзаби, кин букӀаниги, лъабго кӀудияб хъулухъги тун, лъабго бакӀги рехун тун, нилъехъе вачӀун вуго нилъер лъикӀ лъалев Давурсин Мусагьалиев. Гьанже буго гьесулги рагӀи абун лъикӀ бугин ккола дида. Дица гьасда гьикъулеб букӀана, бокьун бугищин, цо бокьулар хъвай абун, ну, букӀани цеве лъикӀ ккола. Авал хириял МухӀаммад кӀиявго, дие бокьун буго цо гьитӀинаб кӀалъай гьабизе гьаб жакъасебго вечерги босун. Къурбан МухӀаммад нижеда гӀезегӀан соналъ лъалев чи вуго. Москвалдаса вачӀун хадув дида гьав ГӀабдуллаев МухӀаммадго цадахъ чанги лъикӀаб магӀишатаб хӀалтӀуялда цадахъ ккарав чиги вуго. Гьеб цо гӀумруялъул магӀнаги бугев, тӀаде бачӀунеб поколениялъе къварагӀараб рагӀиги абизе лъалев, бачизе лъалев, гӀумруялъулго цо жанисан гъваридав чи ватана. Гъодинал чи гъодахъ рукӀин кидаго лъикӀаб жо буго, нилъеца гьабулеб хӀалтӀи битӀун бугищ, мекъса бугищ, кисахъ балагьизе ккела гъолдайин лъазе букӀизе. Гьецинги цо захӀматал къобизги, лъикӀал къобизги гъодахъ ккарав чи вуго Къурбан МухӀаммад нижеда. Гьасул кучӀдузул жаниб бугеб гъоб гӀадамазул рокьи, кучӀдул гуреб гьадин кӀалъаялда жаниб бугеб гъварилъи, гъоб кинабго жо магӀарулазе хасиятаб, кинабго рахъалъ бокьулеб гӀамал-хасият буго. Гьецин гъоб научный рахъалъ абула биотокилан, гъодахъ гӀан вуго чияс гъоб цӀай букӀин. Гьеб хӀисабалда Къурбан МухӀаммад вуго гӀемер кидаго гъодахъги вихьизе вокьулев, гъосул гьабулеб кинабго хӀалтӀи жанисанги гъваридалъиги нилъее ракӀалъе бокьулев чи вукӀин. Гьелъ бокьун буго гьаб жакъа щвараб гьасие званиеги кӀодо гьабун, цо Аллагьас жеги гьединаб гӀумру нахъедехунги кьезе, мун вуго гӀемерал гӀолохъабизеги, кӀудиязеги гъварилъиги гьабурав, кверги чӀварав, берцинаб гӀумру тӀамулев чи. Гьедин чи гъодахъ рукӀизе къваригӀун вуго ниж жуван мехалъ. Ну, гьаниб МухӀаммадица лъабго должность рехун тайин абуна, дие цеве вахъизе кьоларого рукӀа, дие гьал гьадинал гъварилъида, кинабго рагӀиги абизе лъалев, талантливый, талантливый, цо магӀарулго бакӀалда выступать гьабизе цӀакъ захӀматлъун букӀуна. Гьелъ бокьун букӀинчӀо цо дагьаб гьезда цеве жо гьабизе. Дуе же сахлъиги, рохун тайги кидаго. Амма городской жамагӀаталъул пособу председатель городской собрания вуго, жакъа цо гьадин без подарка ккана гьаниве. Цо лъикӀаб саламги кьолев депутатский советалъул нужее, кидаго рохун гьадинаб жо данчӀвазе ккелахъ жакъа. Сахлъи. МагӀарулал мугӀрузул гӀадамал, дир гӀагараб халкъ. Валлагьиха, дир дун, Къурбан МухӀаммад, Аллагьас дуе кьун бугеб къисмат. Мун Аллагьас кӀодо гьавун вугеб куц. Мун веццизе гӀадамал кьун буго. Дуе Аллагьас ризкъи кьун буго, лъикӀаб берцинаб гӀумру кьун буго. Гьалъ бицунеб буго нуж лъикӀал гӀадамал ругин. Аллагьасда цереги нуж лъикӀал ратиги, дир гьудулзаби. Гьесулгунгуги кутакалда бергьарал кӀикьадарил хъадахъабаз бараб къед гӀадинан цоцазда цӀукӀарал рагӀабаз, кутакалда къачӀарал гьал саринал рекӀелъе рортана дир. Гьелъ дица бакӀалда цо къокъаб кӀиго сарин цӀалила. Инсул хабада. ГӀагараб росулъе вуссанщинахъе, щола дун, хирияв инсул хабаде. Накаби гӀодор чӀван, бетӀерги къулун, къваридго лъалхъула зонуда цеве. Цинги цебе чӀола гьитӀинаб заман, захӀматал, ракъарал, къваридал санал. Нижеда ятимлъи лъазе теларин, инсуца бахъулеб букӀараб жигар. Ккола гьаб зонохъе дун щванщинахъе, щибаб нухалъ эмен дихъ валагьулин. Гьадин къанагӀатго щай щолевилан, щурулилан ккола гьесул кӀутӀбуца. КигӀан гӀемер зонохъ вахъун чӀаниги, чӀалгӀен босичӀого вуссун дун нахъ. РекӀелъ хъван букӀуна къанабакье гьутун, тамах бусада кин бегилеван. ГьечӀо эмен цеве гьабизе убач. Гъоркьан хӀетӀеялда тӀаса квералда чӀаго вугеб мехалъ къимат гьабичӀев къулун вуго гьале зонуда цеве. ГӀагараб росулъе вуссанщинахъе, щола дун, хирияв инсул хабаде. Цере накаби чӀван, бетӀерги къулун, кьола дица салам гьесул зоноде. Цо чиясул бицунеб мехалъ нилъеца росдал бицун. Росдал бицунеб мехалъ нилъеца миллаталъул бицун. Миллаталъул бицунеб мехалъ нилъеца хӀукуматалъул бицун. Жакъа Къурбан МухӀаммадил бицунеб мехалъ цо-цо чияс рекӀула кисайин гьавин аб. Гьев вуго ТӀелекь. Щибахъа гьеб ТӀелекь, ТӀелекь вукӀана БетӀер ГӀали. Таманал санал ана, чанги хабада ракь бакъвана, ракьул гохӀ гьитӀинлъана, гьесул цӀар нахъе хутӀана. Гьединго васас вукӀана нилъее баракат щвараб, кутакалда бергьарав бахӀарчияв наиб КъибетӀул ХӀамд, гьесул баракатги нилъее щвей. Гьединго цоги-цоги цӀар рагӀарал гӀадамал рахъараб, кутакалда бергьараб росу буго ТӀехьел. Гьале жакъаги, иншаллагь, рахӀмат ккол буго, дур цӀарги гьоркьоб къотӀиларин, Къурбан МухӀаммадилан. Гьецинги гьаб бакӀалда гьитӀинабго салам цӀалила дица ТӀелекь росулъе абураб. Ассаламу гӀалайкум, тӀикӀкӀадерил жамагӀат! ТӀад магӀарухъ цӀар бугеб цӀумал рижараб росу, цӀоралде-щамалде щун машгьурал гӀадамаца гӀумру жаниб тӀамураб тӀадегӀанаб магӀарул ракь. Рокьиги эркенлъиги каран цӀунизе лъалел цӀа гӀадинал васаца сияз гӀадин цӀунараб дур годин кӀабахъ гӀадин гӀакълу дица босичӀо. ГӀаданлъиги гьунарги гьаниб гӀадин кибго щвечӀо. Дур иццул лъеца гӀадин дир къец буссинабичӀо, гьеб дур гьаваялъ гӀадин гьогьомалъ дие кьечӀо. Нилъер ясазул гӀадаб намус цоги бихьичӀо. Нилъер васазул гӀадаб гӀатӀидал ракӀал гьечӀо. Дун гьавураб гӀураб ракь гьарула тӀасалъугьа. Гьаб нухалъги киниги кватӀана духъе щвезе. Амма киве кканиги каранда ракӀ букӀуна, гӀажаибго кӀутӀулеб гӀагараб ТӀерекьилан. Гьал гӀодор чӀарал гӀадамаз дида гӀайиб гьабилареб батила, нахъ чуриги дав Расулил. ЦохӀо рагӀи хисизабила дица, дие дунил абураб, дуейин абун. Дуца дие гьабуна дуйго памятник. Гьеб борхатаб гьечӀо дур кочӀол зани, амма букӀаниги гьаб ракьалда тӀад мухъиго тӀагӀине вачӀараб гьечӀо. Чанги гьурал кколел, чанги цӀар бала. Дур цӀар къотӀиларо, дур цӀар свинаро, мун чанги вукӀана батӀи-батӀияв, ракӀазул хутӀила лъиего хӀажатав. Доба Севералда чӀухӀарал финаз ахӀиларо дур цӀар, рехселаро мун, амма букӀаниги гьаб тӀалъиялда наслабаца цоцахъе кьела дур сарин. Охун тӀалги. Мажлисалде щвеялдаса. Нужеда лъала, гьалмагъзаби, жакъа гьаб берцинаб кӀалгьа нилъее сайгъат гьабуна нилъер президент Рамазан Гаджимурадовичас. Дие гьаниб абизе бокьун гьанила рагӀаби. ГӀурусал хирияв Хуршил МухӀаммад харжкьунищ босилеб ахират дуца, хъалаби чӀахӀияв ЧӀухъа Мамалав чурикӀунищ бахъаб сираталъ тӀу. Гьединан хъвана гьанхил Маринцай ункъо куплетги абун гьей гӀадана историялда. Меседил гӀадалнах гӀарцул гангара гӀадада хвезе нилъ хиял букӀинчӀо. Щиб жо кколеб поэзия? Я гьабалда гӀодор чӀун руго поэзияги, гӀаданлъиги, цӀаги, цӀобги бичӀчӀулел гӀадамал. Дун вукӀана гьитӀинав чи, Къурбан МухӀаммад вачӀула нижер росулъе. Гьасул букӀана гьунар поэзиялъе, ахӀулан кучӀдул дида абизе кӀола тӀоцебесеб кечӀ дида ас малъанилан абун. Къурбан МухӀаммад, дун кутакалда вохарав вуго, дол гьалмагъ, жакъа гьаб дур мажлисалде щвеялдаса. Ва абизе бокьун буго гьанила рагӀаби: эбел, дида лъачӀо гӀумру гьабизе, гӀаданлъиги бичун чода вахизе, лъачӀо, лъачӀо, эбел, щуго гьумергун гьуриб пулеб рахат тирес церезе. Эбел, дида лъачӀо хӀалихьатаб мацӀ, хӀачӀо дица кагътал коньякги гьекъон. Эбел, дирги ккана чанги гъалатӀал, гъегъгун городиде гӀемераб бана. Эбел, дирги ккана чанги мунагьал, мун дир тӀадегӀанав тӀасалъунти. Бихьана бухӀиги, бихьана цӀоройги, кинабго бачиз ккола. Къурбан МухӀаммад, Аллагьас дуе сахлъи кьеги, я дуниялалдаги, дуба ахираталдаги батулеб гӀамал цӀунизе. Дун кутакалда чӀухӀарав гьадул гьалмагъ, дуда аскӀов жакъа гӀахьаллъи гьабизе щвеялдаса. И, Каримулла, заключение, магӀарул ругел лъикӀал гӀадамал цадахъ нилъеца ахӀани берцинлъиги букӀила. Хеб, Ахмедов, Аллагьас дуе къуват кьеги, МухӀаммад, гьаб поэзиялъул байрахъ борхалъуда парпазабизе. Сахлъи нужее, рохел. Хириял гьудулзаби, тут гьанив дир, гьанив залда вуго Кировский районалъул бетӀерасул заместитель Сулейманов Муса МухӀаммадович. Гьесие рагӀи кьезе бокьун. Дица гӀурус мацӀ цӀализе буго адрес Кировский администрации хьул. Дуе поздравление, щайгурелъул мун Кировский район жит гьавурав чи вуго мун. Нилъер земляк, короче. Уважаемый Курамагомед Рамазанович, поздравляю вас с заслуженным званием «Народный поэт Дагестана». Ваш жизненный и творческий опыт является примером и достоянием для молодых дагестанцев. Уверен, что вы и впредь своими новыми произведениями будете дарить радость любителям искусства. Желаем вам дальнейших творческих успехов, долгих лет жизни, крепкого здоровья и благополучия. Глава администрации Кировского района Салих Камалов. Гьаниб гӀемераб бицана Къурбан МухӀаммадил кучӀдул, цӀалана гъосул тӀахьаздаса. Гъос лъицаниги кечӀ цӀаличӀо. Гьединлъидал дие бокьун буго гьаб кечӀ цӀализе. Гьаб буго Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасде абураб кечӀ. Гьесие халкъияб поэт абураб цӀар кьураб мехалъ. Баркула, Къурбан МухӀаммад, дуе Аллагьас сахлъи кьеги, хаду-хадуги лъикӀа-лъикӀал кучӀдул хъван магӀарулал рохизаризе. Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасде. Дагъистаналъул халкъияб поэт. Балагьалда аскӀов сабру щулияв, шигӀрабазул чирахъ рекӀелъ къалъарав, чилъиги намусги борхатго ккурав, вохун хутӀаги мун, Къурбан МухӀаммад. Орден-медалазда керен чӀухӀарав, чӀухӀизе бегьулеб бажари тӀокӀав, тӀад вугесе гуреб бетӀер къуличӀев, вохун хутӀаги мун, Къурбан МухӀаммад. ЦӀайиб сагӀат щванин буго ахӀулеб, ахӀи балеб гӀадин гӀазалал мугӀруз, мун гьелгун вукӀана, гьелгун хутӀана, хвел гьечӀолъиялъул даимаб нухда. КигӀан захӀмалъаби хӀехьезе ккарал, кидаго лъидаго мун зигардичӀо. Заманалъул нухгун цебехун унев, нух битӀаги дуе, Къурбан МухӀаммад. Гьудуллъи-вацлъиялъ берцин гьавурав, дур гӀумру хадуса гӀолезе мисал, гӀаздакь букӀа бетӀер, рекӀелъ буго цӀа, цӀунаги мун Бичас 100 базегӀан. Боржунеб буго кечӀ, дур хӀасратаб кечӀ, кваркьаби хӀайранаб рокьуса гьураб, гъаргъа бан гьел хъвазе гьарула сахлъи, сахаватав инсан Къурбан МухӀаммад. Дида цере руго дол рокьул къоял, дол рокьул къоял. ГӀишкъуялъул цӀурал цӀарекӀелъ гъурал, цӀарекӀелъ гъурал. КӀочон толаро яс хӀасратал бераз, хӀасратал бераз. Батухъе рикӀкӀун дица мун цӀехараб куц, мун цӀехараб куц. Кӏочон толаро яс хӏасратал бераз, хӏасратал бераз. Батухъе рикӏкӏун дица мун цӏехараб куц, мун цӏехараб куц. Дида цере руго дол рокьул къоял, дол рокьул къоял. ГӀишкъуялъул цӏурал цӏарекӏелъ гъурал, цӏарекӏелъ гъурал. Кӏочон толаро яс хӏасратал бераз, хӏасратал бераз. Батухъе рикӏкӏун дица мун цӏехараб куц, мун цӏехараб куц. Кӏочон толаро яс хӏасратал бераз, хӏасратал бераз. Батухъе рикӏкӏун дица мун цӏехараб куц, мун цӏехараб куц. Ола буго хинлъиги хирияб нурги, хирияб нурги. Дудасан букӏана МансурхӀажица цӀакъ гӀемер абуна шукру гьабила абун. Дицаги бачӀинаго шукру гьабула Къурбан МухӀаммадил заманалъ дунго вижарав ватиялъ. Щайилан абуни, армиялдаса рачӀараб 1974-абилеб соналдасан Дубкиялда ГЭС балаго ана нижер гӀумру, ахӀулаан кучӀдул, рикӀкӀунаан гъов заманалъго. Къурбан МухӀаммад абизе бегьила вукӀана гьавураб къоялдаса нахъего халкъияв поэт. Къурбан МухӀаммад ватана Этил ГӀалиги, ГӀамир ГӀалиги, Муртаза ГӀалиги гӀурал, тӀеркьадерил, рагӀиги бегӀерал, магӀнаги цӀодорал, гӀадамазда гъорлъ берцинаб бакӀги батараб ТӀелекь росулъ. МухӀаммад АхӀмадовасдаги МухӀаммад ПатахӀовасдаги хадув кӀалъазе дие захӀмат букӀина. БукӀаниги дица гьадин абила. Къурбан МухӀаммад халкъияв поэт вахъинчӀого ресго букӀинчӀо. Къурбан МухӀаммадил эбел машинаялда рекӀун кинеги ине кӀолари мунагьал чурай Аминат, гьелъулгун, гьезул хъизаназулгун гьудуллъи букӀана дир, гьей мунагьал чурадги ячун, дун ун вукӀана ЧӀохъе, дова вугев тохтурасухъе, жеги машинаялда рекӀине бегьичӀей гӀадан. ТӀоцебесеб скоросталда машинаги бачун, щвана ниж доре. Гьеб мехалъ букӀана бицунеб поэзиялъул кучӀдул асаралдасан. Эбелалъ бицана жеги хъвазе лъалари, хъвадаризе лъалари, цӀализе лъалари гӀаданалъ жиндир вас МухӀаммад ГӀариф армиялде араб мехалъ, военкоматалъул кӀалтӀа гъосдаго вихьичӀого ворчӀун ккун вуго, эбелалъ гьабун буго 100 куплет кочӀол. 100 куплет, гьеб 100 куплет гьелъ рикӀкӀунаан ракӀалдасан щибниги къосинчӀо. Гьеб буго цо хӀикмалъи рехсечӀеб. КӀиабилеб Къурбан МухӀаммадил имгӀал ГӀумар. Гьес хъвала цӀакъ лъикӀал кучӀдул, гьел кочӀохъабазда лъала, ахӀула: «Лъебелазул рохьов вехьечӀо чундул, вихьанищ нужеда дакку араб бакӀ?» Гьел рагӀабазул бетӀергьан вуго Къурбан МухӀаммадил имгӀал. Гьединал росулъ гӀурав Къурбан МухӀаммад халкъияв поэт вахъин гӀажаиблъи гьечӀо. Дубкиялдаги, Шамилхъалаздаги, Миякьобги ГЭС ралаго гӀемераб берцинлъи букӀана. Къурбан МухӀаммадил хӀакъалъулъ дида кӀвела цо суткаялъги бицине, дида хадуги кӀалъазе чагӀиги ругелъул, дица дагь къокъ гьабун тела. Къурбан МухӀаммадил жакъа гьаниб бицараб берцинлъи нужеялдаса цебе бихьарав, гьес гьабулеб хӀалтӀи лъалев, гьесдаса гӀумру арав вукӀиндал, дица Къурбан МухӀаммадил хӀакъалъулъ тӀубараб поэма хъван букӀана гъо заманалдаго. Гьелъул цо ахир рикӀкӀун тела гьаниб. Шамил хъала дур ккола, мун гьаб халкъалъул ккола, халкъалъул мурад цӀазе мун Аллагьас цӀунаги. ЦӀунун таги дур вацал, дур къадру цӀунун ругел, цӀунун таги дур яцал, дудаса чӀухӀун ругел. Сах хутӀаги дур эбел, дуе сахлъи гьарулел, сах гугӀиги дур лъимал, дур къоял къалъиледухъ. Къалъун таги дур къоял, дур къалъараб ракӀ гӀадин, мун вокьуларесулги мурад тӀубан бохулеб. Дица гьаб дугӀаялда къокъ гьабун толеб буго, томалде босаниги лъугӀулареб хӀакъикъат. ХӀакъав Аллагьасдасан изну гьарулеб буго, гӀелму, гӀамал, гӀакъиллъи духъ балагьун куцазе. Кинаб букӀаха дир гьаб гьитӀинаб поэмаги шагӀирас шагӀирасде битӀараб саламин те. Гьедин хъван букӀана Баракатов Бегавул Шамил хъалаялда, гьеб Шамил хъалаялда цӀар лъейги Къурбан МухӀаммадил хӀаракатаб баракат букӀана. Цогиги дица рехсела Хундахъ районалъул кочӀол конкурсалда гӀахьаллъарай яс йиго гьани, МухӀаммадова Бажу, гьей ячӀина тӀаде гьеб кечӀ цӀализе. Шамил хъалаялда букӀана 45 сон дица тӀубан, кӀиго тӀехь бачӀараб «КочӀол байрам», гьеб мехалъ бегавулев вукӀана Къурбан МухӀаммад, гьеб бачуневги, гьениб берцинлъи гӀуцӀаравги, абизе бегьила, магь цӀун рокъоре босизегӀан сайигъатал щвезабуна Къурбан МухӀаммадил баракаталъ шагӀирасе дов заманалъ. Гьанже гъоб заманалъ Къурбан МухӀаммадица, дица щай гъоб рехсолеб, вахъун гъоб бачунев вукӀарав ас рикӀкӀана гъоб диде хъвараб кечӀ. Гьеб кечӀ рикӀкӀине буго Къурбан МухӀаммадил кучӀдул цӀалун Хунзахъ районалда чанги конкурсалда бергьарай МухӀаммадова Бажуца. Дида сардил макьаби тун рокьул асарал, хъвай дуца гӀасрабаз, гӀадан-лъималаз, мисаллъун цоцахъе кьезе назмаби. Дуца рокьи кьуна йокьун щваралъе, чӀужугӀаданалъул берцинлъи бичӀчӀун, чӀалгӀинчӀого хъвана хӀеренлъиялъул, дурго лъади йосун мисалалъигун. Мун тӀаде вахана кочӀол магӀарде, квекӀен гьабулелгун дагӀбадичӀого, берги щвезабуна цӀакъго рикӀкӀаде, умумуз ирсалъе тарал нухазде. Рокьул ирс цӀалидал релълъун вихьула, дов хъахӀаб росулъа МахӀмудида мун. Рокьиги, балайги, гӀишкъуги, кечӀги кунчӀизе гьабизе гьунар гӀуна дур. Дуе ирс щун буго ТӀатӀинхосесул иманги, исламги борхизабизе, баркатаб цӀар бугел ЦӀадасезулги цӀа буго, дир гьудул, дур асаразулъ. МахӀмуд-апанди, вац, а мун цевехун, Дагъистан халкъалъул къадру борхизе, херехьдерил цӀваги абадиялъго адабияталда гвангъун хутӀизе. Жакъа МахӀмуд нилъер Къурбан МухӀаммадида гьаб къо баркизе рачӀаразе кӀудияб баркала. Гьав вуго магӀарулазда гьоркьов бищун кӀудияб хӀарпалъ цӀар хъвазе мустахӀикъав чи. ЯхӀалъулги, намусалъулги, сабруялъулги, гӀадаллъиялъулги рахъалъ. Дица гьитӀинаб мисал бачина. Дун курорталде уней йикӀана. Къаси сардилъ щвезе ккола Железноводскалде. Гьасул гӀагарав чи вукӀана дие цадахъ, вацасул вас. Дос дун гъоркье лъугьараб мехалъ, валлагьи, магӀарул чӀужугӀадан жиго цохӀо жинца иччан теларила гьаб сардилъинги абун, дун цадахъ гъоркье лъугьун, гьес дун щвезе кколеб санаториялде щвезе гьаюна. Гьениб берцинго паракъатги гьаюна. Гьелде тӀадеги, курорталдаса нахъруссун унел ругел Къурбан МухӀаммадги Уммугьаниги дихъе щвезеги рачӀана Железноводскалде. КӀудияб баркала гьабуралъе, киданиги кӀочон толеб жо букӀунеб батуларо. Гъоле гӀадамлъиялъулги, чилъиялъулги, магӀарул яхӀалъулги мисал. Дица баркула дуда, дуда чанги къварилъаби рихьананиги къуркьичӀо мун. Дур хъизан Уммугьани, гьейго унго-унгояй магӀарулай. ГӀадамлъиги буги, яхӀги буги дуда хьолбохъ, кидаго дур къадру-къиматги цӀунун йиги. Баркула, вац Къурбан МухӀаммад, дуда, дица дуе гьарула сахлъиги, лъикӀ щибабги гӀумруялда жани. Аллагьас дудаги нижедаги тӀад зобал роцӀцӀун хутӀаги. Сахлъи кьеги магӀарулазе, баркалла киназего гьаниб Къурбан МухӀаммад кӀодо гьарурал рачӀаралъухъ. Мун дир хиялазда хутӀула сирибан сардил гӀужазда, гъасда бакараб цӀа дие цӀунулей, цӀурун вуссарав дун хинлъизавизе, рахъдухъ бералги лъун, гордухъ мунги тун, тамадайилан дун компаниязда, кеблъарал гӀоркьилаз ахӀулеб гӀивалъ гӀинкълъизавун ракӀкӀун кӀутун бетӀергун, цинги рокъове щун дуда бечӀвайдал, ворчӀула мехталил дов макьидаса, дур рагӀул хинлъиялъ, рекӀел лъикӀлъиялъ лъаваде вачӀарав чӀола валагьун. Дицаго диего гьикъула кӀалал, рокъоб алжанги тун тирулев щаян, гьалъул цо бухӀараб хӀухьлал багьияб хӀикмат кибго дуда батизе гьечӀин. ТӀаса лъугьа, гьудул, дун сверданиги, сабру дур цӀикӀкӀана цӀар дир борхизе, щибизе рагӀаби кӀваричӀо рецц-бакъ, къочизе виччай цо гьел гӀадамазда. РагӀи кьолеб буго кечӀ ахӀизе АсхӀабали ХӀасановас. Къурбан МухӀаммад, дуеги сайгъат гьабулеб дица, жакъа дур гьединаб сордоги бугелъул, нилъер лъабго бергьараб гьунар, гьунарал чураяв МугӀи ХӀасанова, Даку Асадуллаев ва Рамазан МухӀаммадовас хӀакъалъулъ дица хъвараб лъабго бакъанаб. Патималас ачияр мацӀ бицунеб буго. Ачияр гъасда гуро нилъер гьего гъаса. Патималас ачияр мацӀ бицунеб буго. Ачияр гъасда гуро нилъер гьего гъаса. Агъаватун гуро гьеб балагьалъун буго, гьаб дуниялалда нилъер халкъ ачӀвалеб. Агъаватун гуро гьеб балагьалъун буго, гьаб дуниялалда нилъер халкъ ачӀвалеб. Патималас ачияр кечӀ ахӀулеб буго. Ачияр рокъоб гуро нилъерго рокъоб. Патималас ачияр кечӀ ахӀулеб буго. Ачияр рокъоб гуро нилъерго рокъоб. Гьелда тӀад рекъани тӀатӀала ккола, тӀадегӀанаб ВатӀан, кантӀи гӀада-гьамал. Гьелда тӀад рекъани тӀатӀала ккола, тӀадегӀанаб ВатӀан, кантӀи гӀада-гьамал. Дица Къурбан МухӀаммад-хӀажида баркула гьеб кӀудияб цӀар, халкъияв шагӀирилан абун кьей. Гьеб цӀакъ кӀудияб жо буго, кӀудияб рохел буго, амма халкъияв шагӀирлъун ав гьанже документально гьабичӀониги, цебеги кидаго ав вукӀана халкъияв шагӀир. Халкъалъе кидаго ватӀалъичӀи, гӀадамалъе ватӀалъичӀи, гьудул-гьалмагълъиялъе ватӀалъичӀи. ГӀадада гуро, асда кӀудияв поэт Расул ХӀамзатовас абулеб букӀара: первый поэт среди энергетиков и лучший поэт среди энергетиков и лучший энергетик среди поэтов. Хириял магӀарулал, нилъер кӀудияв поэт Расул ХӀамзатовасул руго цо гьадин рагӀаби. Дица гъоб гӀурус мацӀалъ абила: «Бывший всадник грустит у годов на примете, что не знал он, когда красовался в седле, что есть одна должность быть человеком, должность быть человеком на грешной земле». Дица абила, гьав Къурбан МухӀаммад-хӀажи вуго киданиги кӀочон течӀи жинда, унгунго гӀаданлъун вукӀине гьаб нилъер ракьалда. Гьав гӀемерав поэтас рехсана гьасул киналго кучӀдулги цогидабги, амма гьасул гӀаданлъиялъул рахъ бицун бажарулей яхӀ-намусалъул чи гьав гуро. Гьав кидаго вуго, рохел букӀани, гьебги гьас бикьула, гьеб рохалида аскӀоб берталъги, кибгоги гьеб анцӀан нухалъ кӀодо гьабула гьав гьоркьов вукӀани. Гьас жинцав кечӀги ахӀула, рохелги гьабула. Гьас гьеб рохел бикьула гьудул-гьалмагълъиялъулги, гӀагарлъиялъулги, ракьцоязулги киназулго. Амма бищунго бергьараб гьунар гьасул буго къварилъи ккараб бакӀалда. Гьеб бакӀалда гьав тӀоцеве щола. Лъил къварилъи кканиги, жинда лъалев, божарав, гьеб мехалъ кигӀан ракьцоясул кканиги, гьудул-гьалмагъасул кканиги, гьебги цӀакъ рехсола, гьеб кидаго кӀочон телареб хӀалалъ аскӀоги чӀола. Дица гьалмагъзабаз гьаризе бокьун гьасие сахлъи, гьасул хъизан-рукъалъул сахлъи, гьав вуго унгунгой магӀарулав. Гьеб гӀурус мацӀалъ абула цо-цо дагестанец большой буквы абун, унгунгой дагъистанияв, унгунгояв магӀарулав, дуе сахлъи кьеги, гӀемераб рохел кинабго гьабулищинан битӀа. Гьанже дица рагӀи кьолеб буго залда вугев шагӀир ХӀабиб Давудов. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, хириял творческий хӀалтӀухъаби, дир коллегаби. Баркулеб буго, Къурбан МухӀаммад, дуда гьабураб къоги, щвараб шапакъатги. Гьав МухӀаммад АхӀмадовасулгун дир цо ахирзаманалда гӀемер дандеги кӀоларо. ГьечӀониги жакъа гьес абурал рагӀабазде тӀаде зуба жо дир гьечӀо. Гьев хӀакъикъаталдаги гьас хасго гьас абураб, гьев халкъияв шагӀир гуревги, халкъияв гӀадамги вугин, шагӀир чиги вугин. Гьелъцинги жакъа гьесул къадруги къиматги лъаларев чи, къимат гьабуларев чи цониги гьечӀо нилъер Дагъистаналда, нижерцинги гьаб общественный движение «Родной Дагестаналъ» учредить гьабун букӀана, гьеб как раз гьеб движениеги буго Рамазаница гӀуцӀараб. Рамазан ГӀабдулгьадиевас. Народный геройин абураб цӀар. Гьеб цӀар жакъа кьезе бокьун буго дие Къурбан МухӀаммадие. Нижеца гьасие Къурбан МухӀаммад. ГӀурус мацӀалъ цӀалулеб буго гьаб жо. Учредитель общественное движение «Родной Дагестан», Фонд народного объединения. За особые заслуги перед многонациональным народом Дагестана Магомедов Курбан Магомед Рамазанович награждается золотой звездой с присвоением звания «Народный герой Дагестана». Гьале бихьизаб. Къурбан МухӀаммад, Къурбан МухӀаммад, чӀа цо бихьизе. Уже. Герой России, Советского. Дица рагӀи кьолеб буго Сабигат МухӀаммадовалъе. Газеталъ цо гьумералда букӀана, МухӀаммадирги дирги кучӀдул, цо гьумералда рахъун сурталги. Гьасул кечӀ букӀана доба, дида лъаялдего, якьадалде гьабураб. Дида ракӀалда ккана, якьадги еццун гьадин кечӀ хъвалев чи кин лъикӀав чидай ватила гьав авараг. Гьедин ватизеги ватана хадув, лъай-хъвай ккараб мехалъ, дие абизе бокьун буго, Союзалда цо санагӀат гьечӀо заманищ асул букӀараб, цо гьав гӀемер кватӀизе вачӀараб мехалъ, гьасда гьабураб кечӀ букӀана, гьаб босун букӀана жакъа цадахъ рагӀи кьун нагагь цӀалин абун. Гьав гьечӀеб мехалъ цо батӀаго чӀобого букӀуна нижер Союз. ШагӀир, щай мун нахъа къваридго вугев? Союзалъул рокъоб къанагӀат щолев? Щиб ккараб дуй, шагӀир, киве мун арав? Гьаб шагьар чӀалгӀунищ тӀагӀун мун чӀарав? Яги чӀегӀер балеб гьаб заманаялъ зазил нухищ дуда цебе тӀамураб? Кинаб къо щваниги, шагӀир, тӀагӀуге, гьаб векалъул бадиб къвакӀун валагье. Дуего хилиплъун цо къо биччаге, бичас кьураб гьунар къине гьабуге. Херлъулев вугилан бетӀер къулуге, росдал рагӀалдаги дур хиваллъуге. Гьан гӀадин бежулеб ракӀ бугониги, диего зани чӀван чӀегӀерги бачӀо, бихъараб тӀамачлъун къисмат таниги, къаламцоязухъе нухги хисичӀо. Мун нахъе къаниги, мун кӀочонарел шагӀирзаби руго щва Союзалда, лъида божун толел цересел чагӀи, рухӀиял вацалги, вацлъун мун рикӀкӀунелги. Баркала дуе. ТӀад гьвейгин. Гьей цӀакъ рикӀкӀадегӀан тезе кколилан, гьей рокъой йигони кьерхараб дуниял, дуе киданиги роцӀине гьечӀин. Цогидаз абула гьей шайтӀан йигин. Щущазе гьабула гьел нилъер гӀор, гӀакълу, лъикӀаб квешаб бицун квердеги росун, квегъулин гьелъул цал киниги. Дицани абула гьелъул гӀаксалда, гьей нилъер рукъалъул хӀуби йигилан, лъикӀал дурцабазе гьей эбел йигин, ургъелги рохелги бащад гьабулей. Якьад нилъер рокъоб къварилъи ккани, къан рачелги бухьун хӀалае ятула. Якьад нилъер рокъоб рохел бугони, ячӀуна гьей кверун квен-цӀехги босун. Якьад квешай йиго живго квешасе, шайтӀан ургьибе тӀун гьекъолдулесе, якьад ццидахуна тӀаде ахӀдола, хӀалихьатаб хъубаб гӀамал бугесде, воре, гӀолохъаб якьад какуге. Какани квешула лъади дуего, якьад еццун тани адаб гьабуни, гьуинлъила жеги мун чӀужуялъе. Руго гъоцо хетӀахӀал гӀадан кивле, Абдулла. Я чихаре це. Нижеца гьайж букӀана. Нижеца гьайж букӀана. Иш хӀадурун вуха. Нужги хӀадурун чала, нужги чала. щола ракӀалде. Дол захӀматал санал мискинаб заман, нижеда къварилъи лъазе теларин. Инсуца бахъулеб букӀараб яхӀ, ва нижеда къварилъи лъазе теларин. Инсуца бахъулеб букӀараб яхӀ. Дида ккола эмен щибаб нухалда, дир хвала гъурилан чӀалгӀен рокьигун, жив гьанив толилан мунго унилан. Бадир чӀвай гьабулев вугев гӀадинан, жив гьанив толилан мунго унилан. Бадир чӀвай гьабулев вугев гӀадинан. ГьечӀо эмен чӀаго гьабизе убач, гъорлъан хӀетӀеялда, тӀасан квералда. ЧӀаго вугеб мехалъ къимат гьабичӀев, хъулун вуго гьале зунуда цеве. ЧӀаго вугеб мехалъ къимат гьабичӀев, хъулун вуго гьале зунуда цеве. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Жакъа нижер гьаниб Махачкалалде жаниб буго азаралда хадуб хозяйство, цохӀо бакӀ жаниб Махачкалалда. Гьел кинабго жамагӀаталъ жодор рахъалъанги, дирго рахъалъги, тем не менее, дир гьудуласда дица жакъа баркулеб буго тӀадегӀанаб цӀар, народный поэт Дагестана абураб. ГьелтӀего тӀаде жакъа ХӀабибица жеги закрепить гьабуна народный герой Дагестана абураб цӀар. Дица ракӀалда Гьединго жамагӀаталъ акъаму гьадин асе цо гьитӀинаб жодор рахъалъ цо ракӀалъ щвеялъе гӀемер кӀудияб гьечӀониги цо подарок гьабейин абун, бачӀараб жо абизе бегьуларо. Значит, киналго гьанир рачӀарал гьалбадерие ракӀ-ракӀалъ баркала. Кинацго дица веццизе, тӀаде абизе рагӀи, гьанир рачӀарал ПатахӀ МухӀаммадица, Мансурица, гьединго цо лъичӀугеца, Беслан Ахмед МухӀаммадица, кинацаго бицана гьаниб, тӀад къокъаб дица абизе рагӀи гьечӀо. Гьезда киназулги баркала, Аллагь разилъаги. Гьаб мероприятие лъугӀараб мехалъ, Къурбан МухӀаммадица ба Къарадешин амудав кафе буго, Кировский администрациялда данбитӀун. Гьенир рачӀайниги гьарулел цохӀо гӀадан хутӀичӀо. Ибал цо гӀодоги чӀелила, берцинги гьабилила. Сахлъидаги нужер баркала. Дир бищун анищаб, орхъараб мурад, сахал гӀадамазе сахлъи, щулалъи, ясазе берцинлъи, васазе гьунар гьабулеб ишалъул сабру, цӀодорлъи. ГӀадан гӀадамазда гьимун данде чӀвай, талихӀ кьурал чагӀи рокьула дие. Ва амма сихӀираб гьимиялдасан гьумер букӀун кӀалъай бокьула дие. Гьанже, хириял гьудулзаби, МухӀаммадица тункулеб дида лъугӀизе теларина. Дун кутакалда вохарав, чӀухӀарав жодаса, чӀухӀарав дун магӀарулаздасан, магӀарул мацӀалдасан, магӀарул мацӀ цӀалулел цӀалдохъабаздаса. Просто гьадин ургъараб мехалда дунги щун суал кьолдасде. Дун гьадинав гьанив гӀодов чӀарав щивав чи вуго. Цо течӀого чи вуго дун гьадав, дидаса тӀокӀав. Цо-цо мехалда мунагьал чурав хириясул гьесдерги кколан бахӀс, дица гъол хъвараб кужу балагьизе гъотӀ араб мехалъ, дун гьав кужу хъвалев поэтги гурелъул, цо заман щвараб мехалъ ракӀалде щварал жал рекӀедасан хъван гуронани, гъосул цо рагӀаби хисараб мехалда, гьел те, вацин, рукӀадухъе, магӀарул мацӀ те, вацин, абун. Дица гъосда гьикъана: «Я МухӀаммад, мерама хъвадалиго дур чан кечӀ радиялъ ахӀулебила? Гьаб буго байбихьуда заман». Цо кечӀ ахӀулан, масала, дир 15-20 кечӀ ахӀула радиялъ батӀи-батӀи гӀадамаца. Ва дир мацӀ бокьулеб бацӀцӀадулан, цо цӀакъ хисаб те, вацин, гьарулан цо. Кинаб букӀаниги гьечӀо дун кӀудияв кочӀохъанги, гьечӀо дун кӀудияв поэтги. ГьадигӀан цӀакъ дун веццана гьаб бакӀалда, веццизе гьаб беццаде цебеги абуна, 20 процент чорхолъ батани, Аллагьасе рецц буго. Аллагьасе рецц гьабулар чи щуха вукӀин, Аллагьасе рецц гьабула дица тӀоцебесеб иргаялда. 48 сон барав эмен хвана, гьединго инсул вац хвана, кӀудияв эмен дида лъаларо. Дида ккола ракӀалде гьеб инсуца бараб гӀанаб сонал кьунани Аллагьас, гьебго гӀураб бугин, дир рецц бугин абун. Аллагьас 65 сон кьуна. Гьеб жо буго кӀудияб жо, кӀудияб рецц гьабула дица Аллагьасе. ГӀемерал лъикӀал, боржарал, сахал гьудулзаби кьунин дие. ЛъикӀаб хъизан кьунин дие, лъимал кьунин дие, гӀагарлъи кьунин дие. Жакъа къоялда дида лъималда абула дица, гьадин нахъа тумак рекӀкӀагьур гӀараз кьвани дун нахъ хъусунаро гъой. Дида нахъ хъусин кколарищ щай? Лъиниги гьаб дуниялалъ рокъоб квешлъи, хӀалихьалъи, тухлъи гьабурав чи гуро дун. Лъиданиги цебе бетӀер къулизе кколев чи гуро дун, лъидасаги бетӀер берал гӀодор чияс ккелдаса гьаб гӀумру жаниб. Дица гьабичӀо гьеб хӀалихьатаб жо. Дица гьабичӀо гӀадамазда гьоркьоб мацӀ. ГьабичӀо кьал. Кьал гьабулев чи вукӀун гьесда гьедин букӀунаро цебе, гьадинса букӀуна рекъезабун, берцинаб хабар бицунгун гьоркьоб нарт гьечӀо дица, гьоркьоб цӀан бачӀо дица. Дие кутакалда рокьула магӀарулал, дие рокьула яхӀ-намус бугел. Дие вищун рокьуларо чи кӀигьумерчи. Дие гьесдаса рехарав чи гьечӀо, гьерсихъанги, мацӀихъанги, кӀигьумерчиги. Цо бади бицунеб, довехун кьурав нахъасан рагӀи рехулев. Гьел чи руго дир дуниялалъ рокъор кьурал чи, хутӀарав дие кинавго, я мискинав вукӀинаго, пакъирав вукӀинаго, жиги-жиги кутакалда яхӀги бугин гъосда, намусги бугин гъосда, бечедаса 25-10, хутӀарал чи дие кутакалда рокьула. Дие рокьула нуж, магӀарулал. Дун къаси ракӀ-ракӀалъ вохарав нуж жанир, дир гьаб бугеб рохел гӀахьал гьабизарин рачӀаралъухъ. Тайги нуж Аллагьас кидаго рохун, кьеги нужее талихӀ, кьеги нужер рукъзабахъ кидаго Аллагьас рещтӀаги баркат, биччан те нужер рокъоб щивасул рокъо рагӀизе, гӀодулел лъималазул гьаракьги, релълъулел гьудулзабазул гьаракьги. Кидаго рохунги хутӀаги Аллагьас жакъа дун гӀадинан, нужеца Аллагьги разилъаги. Баркалла нужее. махалъ рагӀи абизе чи вахъунев вуго Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул секретарь, «Гьудуллъи» журналалъул редактор, Къурбан МухӀамадил хӀакъалъулъ хӀабибиялде лъикӀаб макъалаги, лъикӀал кучӀдулги журналалдаги рахъун дандчӀвазе вачӀарав МухӀаммад ПатахӀов. ХӀурматиял магӀарулал, гьале жакъа нилъ иргадулаб нухалъ данделъун руго шигӀрабазул рокъор. Нилъ ахирзаман цӀакъ гӀемер данделъулего ругоани, нилъер магӀарулазул адабияталъул къоги букӀана гьаниб, жакъа нилъ данделъун руго Къурбан МухӀаммадида баркизе. Щиб баркизе? Халкъияв шагӀирлъиги баркизе, гьасул 65 сон тӀубайги баркизе. Гьаниб АхӀмад МухӀаммадица гъоб абичӀо, 65 сон, нижер «Гьудуллъи» журналалъул гӀадат буго гьадинаб. Щивав хъвадарухъанасда жиндир рарал соналги раккун, гьасул нахъа тараб нухалъулги бицунеб. Гьедин букӀана дицаги нилъерго газеталъе, нилъерго журналалъе хъвараб, «Гьудуллъи» журналалъе хъвараб макъалаги, гьелда цадахъ гьасул асаралги, гьасул хӀакъалъулъ ГӀабдулла Загановасги, АхӀмадовасги, цоги-цогиязги хъварал кучӀдулги кьун рукӀана гъура. Гъоб хъван хадуб дица хӀисаб гьабулеб букӀана, гъоб гьадин журнал хъвараб жоялъе байбихьудаго бачӀунеб букӀуна бетӀер, ахиралда хъвараб жо нилъеца тӀадруссун цӀалараб бачӀунеб бетӀер. Щиб бетӀер дагьлъи кьелайилан. Ну, лъикӀ къваригӀараб бачӀана ракӀалда, гӀемер гъоза ккечӀо битӀарацин гьереси щай, анкь гьунарилан. Анкь гьунар букӀинарищ, Къурбан МухӀаммад? ХӀисаб гьабе, гьадин, цин байбихьуда батӀайса бицинин. Къурбан МухӀаммад жакъа вихьаравги лъалелги чагӀазда ракӀалде ккезе бегьула, ТӀеркьадер росуги бугил кӀудияб, цебегосеб тарихги бечедаб, гӀемерал машгьурал гӀадамалги рахъараб росуилан. Гьавги цо лъица букӀаниги музада кверги тукун цеве вачарав чи ватил щибабго рахъалъ гьечӀо. ХӀакъикъаталда гьеб гьедин гьечӀо. Гьедин букӀунги гьечӀо. Дида кколан гьедин. Цоце Шамилхъалалда, ункъоялда, гуро, ХъахӀаб росулъ МахӀмудил 83-абилеб соналъ юбилей тӀобитӀун гьасда сверухъ ракӀарун рукӀарал гӀадамалги, гьав доб мехалъ Шамилхъалалъул администрациялъул бетӀер вукӀан балагьараб мехалъ, гьав цо гьадинав чи ватилин хъван кколанха. А хӀакъикъаталдаги гьагъаб даражаялда гъов вахун вукӀун вуго жиндирго бажариялъ, жиндирго гьунаралъ, жиндирго гӀаданлъиялъ, жиндирго чилъиялъ. Гьаниб гъоб эбелалъе сайгъат гьабураб кочӀолъ гъос рехсана, хӀакъикъаталде, 47 сон бараб мехалъ, эменги хун, микьго бесдал лъимаги ккун, эбел хутӀараб мехалъ Къурбан МухӀаммад гьанжего-гьанже финансовалъул техникум Буйнакскиялда лъугьун, щиб гьабилеб лъалареб хӀалалде ккарав чи вукӀун вуго. Эбелалъе гьас хисун вуго, эбелалъе гьас ургъел ккезе течӀого, инсул тӀалабги тӀаде босун буго, кӀудияв вацасул тӀалабги тӀаде босун буго, жакъа къоялде щвезегӀан гьагъал лъималги, гьагъал гьитӀинал вацал-яцалги гӀезарун руго, гьезул жиде-жиде гӀумруялда бакӀги батун буго. Живго Къурбан МухӀаммадил абуни, гӀемерал батӀи-батӀияб бакӀазда хӀалтӀун вуго, гьаниб лъаларел чагӀазда халалъизе бегьула, гӀемер бугин нужеца байбихьуда, бищун цебе райгунелъул. Гьав Къурбан МухӀаммад доба Гъуниб ревизорлъунги хӀалтӀун вуго, Къорозаса къотӀа тукенчилъунги хӀалтӀун вуго, Кизилюрталдаги, цинги Дубкиялдаги, халкъалъул рукӀа-рахъиналъул хъулухъабиялъул бакӀалдаги хӀалтӀун вуго, министрасул заместительлъунги, Кизилюрталъул Шамилхъалалъул администрациялъул бетӀерасул, администрациялъул бетӀерлъунги, Сулакъилалъул заместительлъунги. Гьагъаб киналго бакӀазда хӀалтӀулаго гьасие щун, гьасда цӀакъ гӀемерал, нус-нус, азар-азар гӀадамал рихьун, гьагъалъ кьун буго гьасие жиндирго гьитӀинаб заманги ракӀалде щвечӀого, гъоб гӀаданлъиги, чилъиги, мискиналги рихьун, пакъиралги рихьун, рес къотӀаралги рихьун, гъолъ бижун буго Къурбан МухӀаммадихъ, валлагь, Аллагьас жиндие жакъа рес кьураб мехалъ, жинца цинги жинда бажарараб лъикӀлъиги гӀадамазе гьабилин абураб пикру. Гьелдаго цадахъ Къурбан МухӀаммад вуго гӀалимчи, нилъеда киназдаго лъала, гьав вуго экономикал гӀелмазул докторги, профессорги. Гьав хӀалтӀулев вукӀана экономикалъул, бизнесалъул гьанже институталда деканлъунги, цадахъго кафедралъул заведующийлъунги. Цинги гьелдалъун гьесие щвана Дагъистаналъул гӀелмуялъул мустахӀикъ хӀалтӀухъан абураб цӀар. Гьединго гьав вуго Дагъистаналъул культуралъул мустахӀикъ хӀалтӀухъан. Гьев вуго Дагъистаналъул экономикаялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан. Гьасие кьун буго ХӀурматалъул орденги, цоги-цоги гьанже кинав рехсун дихъа бажарулеб гьечӀо гьаб бакӀалда. Дица гъов хъван букӀана, журнал бачӀунев чияс жинцо цӀализе бегьила. Амма аслияб жакъа абилеб гьадинаб жо. Амма гьаб шигӀрабазул рокъоб гьаб данде руссин гьеб бищунаб жо лъалал букӀинароан. Къурбан МухӀаммад шагӀир вукӀинчӀан. Жакъа шигӀрабазул рокъоб, жакъа гьасие щвараб халкъияв шагӀир абураб цӀар. Гьел гьелъул хӀурматалда гьабулеб данделъи буго жакъа тӀоцебесеб кӀалда гьаб. Гьаниб абуна АхӀмад МухӀаммадцаги, кучӀдулги тӀахьалги гӀемер рукӀине кколарел. Цо-цояца жидего цӀар вала, лъаб къо буги бахъанила, 30 бахъанила, букӀанищ гъо, тӀахьал чан рукӀанищ? Цо бугеги гӀоло. Инхоса ХӀажиял ХӀажиясул гурги цо тӀехь буго, ЧӀанкӀалги цо тӀехь буго, МахӀмудги цо тӀехь буго. Цинги дуниялалда гений орарав Тютчевасул 226 кечӀ гурин гьечӀо, асулги цо тӀехь гурин гьечӀо. ТӀахьаз гуро борцунеб. Аслияб, хъвараб жоялъ борцуна. Дида байбихьудаго ракӀалда буго, дун хъвадаризе байбихьулеб заманаялъул дида Къурбан МухӀаммад лъаладаго гъой газеталде, журналалдаги рахъараб асул кучӀдузухъ балагьараб мехалъ, гьав чиясул цо кучӀдул дида лъалароан, чан щиб ригьалъул чи, кигӀанасев чи, яни дида дирго гӀелалъул чи ватилла кколаан, цо дагьаб асасалдаса кӀудияв вуха. Цо гӀажаибаб гьогьен, гӀажаибаб цо магӀарул хасият, магӀарул хаслъи, цо гӀадан иманалде, яхӀалде, гӀаданлъиялде цӀалеб кучӀдул, цо рекӀелъ асар гьабулеб кучӀдул, хадур лъана хадида. Дица гьанир халат гьабиялъул асул поэзиялъе къимат кьун, дида ракӀалда вуго гьанже киналго рагӀаяб мухӀканго абизе кӀвелищали лъаларо, 50 сон тӀубаялъул асул юбилеялда, жидер хӀалкӀаралъуб батана нилъер дуниялалъул цӀар рагӀарав шагӀир Расул ХӀамзатовас абурал рагӀаби. Мажгиталъул кавабазда киданиги килит бачӀебила. Цинги ахӀулеб какил гьаракь гьоркьоб къотӀичӀеб. Умумузул къадру ккурал гӀолохъабазги, киданиги шагьасе гурони, Аллагьасе гурони шагьасе бетӀер къуличӀел харабазги, кӀодо гьарун ТӀелекь росдаеги, магӀарулазеги, Дагъистаналъеги сайгъат гьарурал ругила Къурбан МухӀаммадил кучӀдул. Гьел кучӀдузда жакъа Дагъистаналъул адабияталдаги унго-унго бакӀ кколила, цинги Дагъистан, нилъер адабияталъул хӀужалъунги гьеб кколила. Гьев кӀудияв поэтасда хадуб щибха абилеб? Къурбан МухӀаммадица жиндирго шагӀирасул букӀун цо программаялъул кечӀ, программный иш кинали гӀур магӀарулаз кин абилеб лъалареб, цо кечӀ букӀуна, гъосул руго гьадинаб мухъал. РекӀел анищ. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул жамагӀат, жакъа поэзиялъул рокъоре, поэзиялъул театралде ракӀарал. Дида жакъа гьадин ракӀалда буго 15 соналъ цебе Шамил хъалаялда УрахӀил тӀоцебесеб творческий вечер гьабулеб букӀараб къо. ГӀемерисел гьаб залалда гӀодор чӀарал гӀадамал доб заманалда гӀолохъаналги рукӀана, рал бетӀер хъахӀлъичӀелги рукӀана. 15 сонги цо лахӀзат гӀадин ана. Жакъа нилъ ракӀарун руго гьаб поэзиялъул театралъул залалде магӀарулазул шагӀир, гьудуллъиялъулги, гьоболлъиялъулги, лъикӀлъиялъулги, вацлъиялъулги, тӀокӀлъиялъулги тӀадегӀанаб цӀар жинде цеве босарав, жакъа Дагъистаналъул халкъияв шагӀирин абураб цӀар кьурав Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовичил вечералде. Доб Шамил хъалалда гьабулеб Къурбан МухӀаммадил вечералде ниж араб мехалъ, дураса тӀад руссараб мехалъ, Расул ХӀамзатовас кьуна цо гьадинаб суал. Гьал нужилал шагӀирзаби, гӀемерисел Къурбан МухӀаммадил вечералде арал, цоцазда барщарал рукӀанила, цоцазда кӀалъаларел рукӀанила, цоцазул рачӀунарел рукӀанила, щай гьал Къурбан МухӀаммадил доме кинал цадахъ арарилан? Щайгурелъул Къурбан МухӀаммадил буго киналго цолъизарулеб, киназего лъикӀлъи бокьулеб гӀамалги хасиятги. Гьас жеги цониги чиясе кьураб рагӀиги кквечӀо течӀо, абураб гьабичӀого течӀо. ШагӀирзаби рукӀине бегьула батӀи-батӀиял. ЧӀахӀиял, гӀисинал, гьунар бугел, гьунар гьечӀел, гӀемерал хъвалел, дагьал хъвалел. гӀемер рахъулел, тӀахьалда гьалар рахъулел. БатӀи-батӀиял рукӀуна ракьалда шагӀирзаби. Амма гӀаданлъиялъулги, гӀамалалъулги, хасияталъулги, унго-унгояб хӀалалаб нафсалъулги, намусалъулги, чвабиги рекъезарун бакънал рачине кӀолел лъалел шагӀирзаби дагьго рукӀуна. Цо-цо шагӀирзаби рукӀуна я рихьизе лъикӀал гьечӀел, я рагӀизе лъикӀал гьечӀел. Жалго жидеда гурони дуниялда рихьуларел. Жидерго матӀуялъулги балагьун тӀубараб гӀумру унел. Жалго жидецаго реццун, цеве байрахъ гӀадин жодого гьунар гьечӀолъиги ккун, гьаб ракьалда хьвадулел. Къурбан МухӀаммад МухӀаммадов буго росдалги, магӀарулазулги, Дагъистаналъулги, гӀамал-хасияталъулги, халкъалъулги шагӀир. Гьев вуго халкъияв чи. Гьелдаса кӀудияб цӀарги гьечӀо. Дида лъала гӀемерисез гьикъизе бегьула. Гьав шагӀир гьадан гӀемерал тӀахьалги рахъичӀила гьаб добила, абу добила. ГӀемер тӀахьал рахъичӀо, щиб жо кӀвар дуниял. ТӀехь цо букӀине ккола. ТӀехь буго шагӀирасул гӀумру. Гьеб тӀехь цӀалула гӀадамаз. Гьеб тӀехьалдасан она лъазабизе, бичӀчӀизабизе кӀвани, абизе бегьула шагӀирас жиндирго ракьалда бугеб сапар битӀун тӀубазабунила. Ну, ракӀ-ракӀалъ жакъа вохарав вуго гьаб поэзиялъул театралъул залалда. Гьаб буго дуниялалда кинниги гьечӀеб, нилъер Рамазан ГӀабдулатӀиповас, Дагъистаналъул бетӀерас, нилъер дагъистанизе, магӀарулазе, дагъистанизе киназего сайгъат гьабураб кӀудияб сайгъат, шигӀрабазул рукъ, поэзиялъул театр. Гьаб театралда унеб гьаб къасисеб Къурбан МухӀаммадил вечерги гьеб ккола нилъер щивасул рекӀел асарал цолъараб, цо гъасде руссараб магӀарул сордо. МагӀарулазе къваригӀун буго цадахъ рукӀине, цолъун рукӀине, цоцаздаса чӀухӀизе, цоцаздаса рохизе, цоцазул къимат гьабизе, цоцазул къадру гьабизе, цояз цоял цӀунизе. Гьеб цӀуниялъеги, Дагъистан цӀуниялъеги, халкъ цӀуниялъеги, гӀадамал цӀуниялъеги тӀубараб гӀумруялъ хъулухъ гьабурав чи вуго Къурбан МухӀаммад МухӀаммадов. ГӀемерисеб жакъасеб къоялъ ахӀулеб кочӀолъги, бицунеб харбилъги цого гьаракь букӀуна. Дие мун йокьула, дун вокьулищ, дое ячӀа, гьание ячӀа абун. Ну, шагӀирасе кӀочон тезе бегьуларо гьесул букӀин росу, гьесул букӀин росу, росулъ жиндирго рукъ, инсул мина, гьансито, мадугьалзаби, гьудулзаби, мацӀ, цӀар, инсул цӀар. Гьеб цӀунун, гьенисан байбихьила Дагъистаналъул маданияталъул цӀияб гӀумруйилан абуна Дагъистаналда вачӀараго Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьес абуна, нуж нужерго иццазухъе руссайилан, нуж нужерго тӀибитӀун-тухумалъухъе руссайилан, нужерго росулъе руссайилан. Нужеда гьеб лъачӀони, гьеб бокьичӀони, гьелъул къимат гьабичӀони, гьелъул къадру гьабичӀони, нужеда цогидаб сунда къадру гьабизе кӀоларила. Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовас ТӀадир росдал тарихалъулги, гӀадамазулги, хасияталъулги, киназул хӀакъалъулъ хъвана гӀемерал асарал, гьесул буго «ТӀерелъина» абураб поэмаги. Гьединлъидал гьавураб ракьалдаги, гӀураб росулъги хӀажатлъизе ккола тӀоцеве шагӀир. Гьенив гьев хӀажат гьечӀони, гьенив гьев вокьулев гьечӀони, гьенив гьесул цӀар гьечӀони, цоги-цоги бакӀал бугеб цӀар, гьеб цӀар кколаро. Дида лъала Къурбан МухӀаммад жиндирго росдалъеги, жиндирго районалъеги, мадугьалихъ ругел росабазеги киназего вокьулев шагӀирги, гӀадамги, гьудулги, гьоболги вукӀин. Дида гӀемераб бицине кӀола Къурбан МухӀаммад хӀакъалъулъ. Щайгурелъул, цинги Саимас хӀакъалъулъ лъала. Дица абизеги абула, дун гьав цо хӀинкъи-рекӀелъе бачӀунеб дида гьав Къурбан МухӀаммад вихьараб мехалъ, щибниги ас абураб жо тӀубазабичӀо хутӀандайилан абун. Щайгурелъул, ас жинцаго тӀубазабичӀо щибниги кьураб рагӀиги абураб рагӀиги толаро. Щиб дуе хӀажатаб жо? ХӀалхьи гьечӀеб ракӀ, хӀикматаб балъголъи, бахчун щай толеб? Къаси сардил макьу щайги бикъулеб? КӀад парахалъи щай щущазабулеб? Дуца гьикъулеб кӀал, гьабулеб гӀазаб, гӀумруялъ балагьлъун буго багъулеб. ГӀумруялъул нухда духъ гӀенеккарав, гӀакълу чодаса чанцӀул вортарав. Дуда хадув вилълъун, малъараб гьабун, лъаларав гуккула хьулаз къасдаца. Дуда божун чанги чилъун рикӀкӀарас, рекӀкӀалъул гундинив чанги тункана. Гьел гъоркье рехидал рекарал лугбал, жеги сасун гьечӀо суде ругъназул. Цо дозул хисарди, дозул хилиплъи хадуб гьезе кинго толаро дуца. РачӀа цо ургъизе, лъалхъун лъикӀ гурищ, лъимадул хасият толареб дир ракӀ. Дургун дагӀба бугин дир кидагосеб, хӀасилги лъалареб, лъугӀелги гьечӀеб. Гьединаб рекӀелгун дагӀба букӀуна дуниялалда унго-унго гӀадамасулги, унго-унго шагӀирасул. Гьеб дагӀбаялда сардилъ вачӀарав живго хутӀарав вугониги, халкъалда цеве вугев вугониги, кив вугев вугониги, кьолеб суалги, гьел суалазе кьолеб жавабги буго поэзия. Къурбан МухӀаммадица жинда кӀвараб хӀалалъ гьеб ракьалда гьел суалазе жаваб кьолеб буго. Жаваб кьолеб буго къадруялда, жаваб кьолеб буго букӀине кколеб магӀарул магӀнаги, магӀарул рагӀиги, магӀарул гӀумруги, магӀарул гӀишкъуги босун. Дица гьесие сахлъиги гьарула, гьесие рагӀи кьола. Баркалла, МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ЛъикӀ щварал гьудулзаби, лъикӀ щварал гьалбал. Къаси дун кутакалда вохаравго, нужеда бер чӀвазеги квер босизе щвелдаса. Гьав МухӀаммадица бицунеб чи гуро дун. Гьас бицаралъул 20 процент дилъ батани, гьебги гӀураб жо буго. Щиб гьабилеб? Гьаб нилъеца, нилъер бокьухъе бачун жо букӀунаро гьаб. Нилъее Аллагьас кьураб нух, Аллагьас хъвараб къисмат, гьелдаса щуниги кьуруларо, кьурун тезеги толаро. Гьединлъидал дица Къаси гьаниб гӀемераб заманги букӀунарила, хехго лъугӀизе кколин абун гьазул гӀарзги букӀиндал, цо нилъеца гӀемераб халаги гьабиларо, жакъа цо хатимат гьалда лъалеб букӀунеб жо гьабун къолдайго кколлъи. Гьелъ цинги ккечӀ ахӀизе гӀолохъаби риччазе ккана хатимат. Иябизги гъоз ахӀуларо. Дица нужер изнуго цо гӀодовги чӀун хатимат, ноц дида гӀайиб буге, тӀехь кодобккун цӀалунин абун, дун вуго 10 нухалъ наркоз чӀун операция, жиде ракӀалде чӀоларо. Сон кванараб хинцин жакъа ракӀалде чӀоларо, чуд носит гӀайиб. АхӀулгохӀ. Щванищ, магӀарулав, мун АхӀулгохӀде? Шамил имамасул адабги гьабун, анищ зияраталъ зикруги бачун, гъазават борхарал гъазизабахъе? Бихьанищ цо хӀикмат, гьабунищ пикру, гьенир гъурун ругел гӀолохъабазул, бачӀинчӀищ бадисан бухӀараб магӀу, рухӀ эркенлъиялъе кьурал васазухъ? Гьабурабищ хӀисаб нилъер ракьалъе кьураб гӀазабалъул гӀурус пачаяс, ГьитӀинаб халкъалъул къвакӀи бекизе кинал гьужумал гьес гьарулали. Дуда лъалищ, гьалмагъ, ГӀашилтӀа бугеб гӀажаибаб гохӀалъ яхӀ баччараб куц, гӀарададул гулби гурегӀан гӀемер, гаргадараб кьуру кьвараб чӀараб куц? Дуда лъалищ, гьудул, имамасул черх чан ругъун щурлъухъун букӀарабали, чан гьитӀинаб лъимер доб АхӀулгохӀда хварай эбелалда хахарабали? ЦохӀо гьеб памятник Дагъистаналда гӀеларищ бихьизе бугеб нилъее? Цо гьеб борхалъиялъ бицунеб гьечӀищ бахӀарчилъиялъул магӀарулазул? Йохъ, цо магӀарулал гуро рукӀарал, эркенлъиги напсги цӀунун рагъулел, тӀолго Кавказалъул халкъалъул вацлъи. Лъадарана 25-ябго соналъ. Дица гьарун кколтӀутӀи нуцӀа гьекъан цо нилъер данде кколев Дибирас абураб кколтӀун цӀалун телаха. Гъол ахӀизе абцӀугьун тела. Лъалхъе Аллагьасул лагъ. Аллагьу акбарилан ахӀулеб рагӀарабго, гӀедегӀун вукӀаниги, лъалхъе Аллагьасул лагъ, кӀочене те кинабго кеп-ихтилат, боцӀи-панз, гьеб лахӀзаталъ дур рекӀелъ вукӀине те цо Аллагь. Как ахӀун бахъарабго, цӀале дуего дугӀа, гьелъул магӀна лъачӀони лъалев Аллагь вугевин, цинги какде кватӀуге, кири гӀемер бокьани, тартиб цӀунун гӀужда бай, гӀелмуялъ беццараб жо. Как бухьиналде цебе «Астагъфируллагь» абе, ракӀ бухӀун квешлъи тезе, тавбуги кӀочон туге, кӀиявгоги малаик гъуждуда рукӀунелин. Кинабго Аллагьасда гьез бицине букӀин лъай. АлхӀам мухӀканго цӀале, Къуръаналъул ракӀлъидал, ракӀ-ракӀалъ цӀаларасда цо-бичасул лъолебин, суждаялде гӀодов ин, Аллагьасде гӀагарун, гӀедегӀичӀого тӀубай тӀадал какил рукнаби, какие салам кьегун, кьурун тӀаде вахъунге, ТӀадегӀанасда гьаре мунагьал чурегиян, хадуб гӀолеб гӀелалъе иман адаб кьегиян, ракьалда Аллагьасда балагьал риччагиян. Цо нилъерго дол шагӀирзаби рукӀана, ГӀаббасил МухӀаммадил мунагьал чурав, гьесул гьоркьо-гьоркьоб кӀочон толев вугила гьев, нам цо букӀана гьесие мекъинаб баккал тараб жо, гьез шагӀирзаби кӀочон течӀого гьеб гьанже гьабураб кечӀ гуро гьаб, цебего гьабураб жо букӀана, букӀана гьеб цӀализе ккун цебе ракӀалде щвелъ. ГьитӀинаб росулъа кӀудияв шагӀир, шигӀрабаз вахана мун борхалъуде, магӀарул халкъалъул кӀудияб рохел, рогьалил цо гӀадин кунчӀана зодоб. Хунзахъ районалъул ЛъагӀилухъ росу лъазабуна дуца Дагъистаналда, кодоб къалам босун къаси-къад хӀалтӀун, хӀалхьи гьечӀеб ракӀалъ рагӀабиги хъван. РукӀана шагӀирал Пушкин, Лермонтов, ГӀали-ХӀажи, ЧӀанкӀа, ЦӀадаса ХӀамзат, цӀа гӀадаб гӀишкъу хъокъо гӀумрудул ТохъахӀ росулъа Анасил МахӀмуд. Рокьулги кьалуги кьотӀиги рахун, кьуричӀого чӀарал мискин халкъ цӀунун, язихъал гуккулел гурхӀел гьечӀезда бухӀараб цӀа лъолеб кочӀол рагӀабаз. Цо панаяб хӀухьел каранда бугеб, даимаб рокьуе бекьлъи щвечӀев, щибаб асаразулъ сиял ран тарав Ирсила МахӀмудил вугин тола мун. Мун дида вихьула хьулазда гъорлъан, хьул лъегун баккулеб багӀараб бакълъун, борхатаб кьурда тӀад кьурун лъурдугун, чӀухӀун балагьараб бисалда релълъун. Мунагьал чурав ГӀабдулла Дагановасде 60 сон бараб мехалъ гьабураб цӀалулев вуго. ГӀабдулла Даганов, дуца гӀумрудул гӀолохъанлъиялда щибдай гьабилеб, лъимерлъи лъугӀулеб 60 абилелъ гьеб борхалъиялде вахине кӀварав? Дида кколеб буго, бартуда кьили, кьолазе гьанже мун лъугьунев вугин, лъаларин, лъаралгин гӀоралгун мугӀрулги рахун, рорхатал цӀвабзазде цӀалуцӀцӀун вугин, цӀа рагӀарав Расул ХӀамзатовас. Чазул щобде вахине, щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро, чанги гӀодов ккола, тӀаде вахъуна, тӀалъи бажарарас босизе ккола. ХӀакъикъаталда жиндирго хӀакъалъулъ абураб рагӀи руго Къурбан МухӀаммадил гьал хӀакъалъулъ. Жакъа нилъеца Къурбан МухӀаммад абулеб халкъияв поэтил абун, гьаниб АхӀмад МухӀаммадица абуна, цогиязги абуна, гьаниб Каримуллаевица абуна, цогиязги. Къурбан МухӀаммадил нилъер кьезе рес букӀарани, гьединаб кьолеб цӀар букӀарани, халкъияв инсанил абураб, гьеб цӀар бищун цеве мустахӀикъав чи вуго Къурбан МухӀаммад. Баркалла, Къурбан МухӀаммад. Генерал ГӀабдуразакъовасе. Дуниялалъул рокъор цо-цо гӀадамал гӀагарлъиго лъугьун лъола тӀадегӀан, гӀарцул чемоданаз ричун росарал хъулухъаз гьарула гьел къадруяллъун. Мунилан абуни ГӀабдуразакъов, къварилъи лъалилгун лъейго хьвадана, лъайгун гӀакълу босе гӀумрудул нухал хахул чакмаца чурхъизе ккана. Дурго гьунаралъги бажариялъги гьавуна вахине борхалъиялде, дурго намусалъги гӀаданлъиялъги лъазабуна дур цӀар Дагъистаналда. Чан мун вокьуларес, дур молол гӀагал, гӀощтӀоца къотӀизе къуват рехараб, мун кинго къуркьичӀо къварилъиялъе. Кьана гӀакъилго гӀодове виччан, балагье гъуждузде генераласул, гвангъун ругин цӀваби зодор киниги, карандехал гьабе орден-медалал, макьу хӀалхьиги тун хӀалтӀуца щварал, МухӀаммад, гьарула дица дуеги гьайбатаб гӀумрудул гӀолохъанлъиги, дица дуе кьола цоги цӀва тӀаде. ЯхӀго намусалъул генераласул. Гьимайил гӀадат буго АтӀо гьода чӀолеби, бокьун буго дие дуда дандчӀвазе. Гьимайил гӀадат буго АтӀо гьода чӀолеби, бокьун буго дие дуда дандчӀвазе. Гьаб бакӀалги ракӀалги цолъизе гьарун, цохӀо дуда цадахъ багьалай гьабизе. Гьадида цебе чӀола гьанилъе рокьул къват-къвалал, цоцазаран цадахъ ругьарал. Азордоро гьинегӀан гӀишкъуялъул цӀа, сурулъе букӀинчӀо нилъер рекӀелъа. Азордоро гьинегӀан гӀишкъуялъул цӀа, сурулъе букӀинчӀеб нилъер рекӀелъа. Гьадул цӀалулел соназ сорораб къотӀноб къвал дуда бараб гори щолаан. ГӀемер заманиго мун вихьичӀого, хири-хӀилухъ вуго дун валагьичӀо. ГӀемер заман буго мун вихьичӀого, хири-хӀилухъ вуго дун валагьичӀо. Нилъехъего гьоболлъухъе Къурбан МухӀаммад, дуда баркула. Аллагьас сахлъи кьеги, хаду-хадуги творчествоялъулъ чӀахӀиял бергьенлъабиги гьарула жеги. Цинги гьаб хирияб лъикӀаб халкъияб цӀар гьеб батила, унго-унгоги халкъалъ мун хирияв вукӀиндал дуе кьураб цӀар. Борхалъуде щвезе, щобде вахине, щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чангияв вортула, тӀаде вахъуна, нахъеги цевехун гали тӀамула. Инсанасул къадру къо ккедал лъала. ЗахӀмалъи баччизе яхӀун хадуса, дагьабго битӀ ккеялъ бетӀер сверани, тӀинов вихьулареб гвандинив уна. Щивасда цебе нух, гӀумрудул сохъмахъ, свераби гӀемераб, парсахъан унеб, сверуде щварабго нахъги балагьун, ругьин ракӀчӀараб гари тӀамулеб. Цеве валагьичӀищ, мун чӀухӀдаранищ, чӀвала гӀодоб наку, лъела хӀарщулъ. Анищазул щобде тӀаде вахине щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чанги гӀодов ккела, тӀаде вахъина, тӀогьиб къо хӀехьарас хӀалхьи гьабила. Гуро. Хириял гьудулзаби, нилъеда гьоркьов вуго кидаго цевехъан гӀадин, гӀакълуго, нилъер дарс нилъее кьолев, нилъер умумузул магӀарулав Мансур Гъанвабидов. Гьев вачӀун вуго, гьесие рагӀи кьолев. Киданиги кечӀи ахӀичӀев, киданиги кечӀи хъвачӀев, литературный бахшилги гьечӀев, бахъварав хӀисабчи. Гьанже гьанив дун вахъинавиги гьабги ккола гьасул цӀакълъи, гьасул гӀаданлъи. Гьав нилъеца беццулев гьав чиясул бугеб кӀудияб жанисан цо гӀадамазехун гьоркьоб бай. Гьасул гьудул-гьалмагъ дун, хӀисабчи, гьасул районалъа чи, гьас дида абун бугеб гьас дун кӀалъазе вахъине кколей абураб. Дун хӀадурун вуго кӀалъазе вахъине. Гьас бихьизабуна гьаб сагӀаталда жиндир сахлъиги, жиндир къуватги, жиндир тӀадегӀанлъи. Гьав чи мисал чи вуго. Гьас кӀудияб рецц гьабизе ккола Аллагьасде, гьаб махщел кинабго рахъалъ гӀатӀида махщел гьасие кьун. Гьав къапарчи вуго, гьав бихьинчи вуго, гьав яхӀ бугев чи вуго, гьав гӀадамал рокьулев чи вуго, гьав гӀадамаз вокьулев чи вуго. Дида жеги гӀайгьайчӀо гьасул хӀакъалъулъ цониги гӀодобегӀанаб жо абулев чи хачӀо, ав какун гурев хачӀо, гӀодобегӀанаб жо абулев чи. Гьасул гӀумру гӀезегӀан, гӀезегӀан захӀматаб къагӀидалъ ана гьасул. Гьагъаб гӀумру гьасда бачине кӀвана. Гьебги Аллагьас гьесие кьураб махщел бугеб. Гьас гьеб цебе ккола дун щвеялъ. Гьасул кучӀдул жаниб бихьизабун кинабго букӀине кколеб нилъер магӀарулазул низам, нилъ щал. Нилъеца щиб гьабизе кколеб? Нилъеца щиб какизе кколеб? Нилъеца щиб гьецизе кколеб? Гьеб масъала буго гьал шагӀирзабазулги хъвадарухъабазулги. Гьас щиб гьабизе кколеб? Гьас лъикӀаб бецизе ккола, квешаб какизе. ХӀакъикъаталда хадув вилълъунев вугин халкъияв поэтли тӀадегӀанаб цӀар, тӀасияб рахъ бугин тахъун чӀун гьечӀин, къаралазул гӀурул, карачелазул, каранлъ цӀуне гьудул, гьочосезул вас, каранлъ цӀуне гьулчи, гьочосезул вас, рорхатал мугӀрузул гӀаздал цӀороял, цӀорозе биччаге бакараб гӀишкъу, ГӀабдулла щив гьудул, щиб жо гьеб, цо 60 сон, цоги кӀиялъ кьабун кьеги дуе гьеб, талихӀги рохелги аваданлъиги, гьаб къаси гӀадинаб гӀемер лъеги дуе. МагӀарул тӀимугъ. Хухал рарал тӀинхал тӀикьадиреде, анкьумуцаго ирсалъ тарал умумузул чорхол хинлъиги цӀуну, цӀи-цӀиял гӀелаца цоцахъе кьолел, гьел рекъон кколеб куц гӀолохъабазул, гӀебал гъажабазда буртаби гӀадин, чӀедерал къватӀахъан гьел ретӀун унел битӀахъе нартазда релълъун рихьула. Руччарал тӀахьазул тӀимугъал гӀадин, сунца нилъ цӀунулел цӀороялдаса, гьеб дуе тамахаб къасул бусенги, бусада тӀамураб хинаб юргъанги, дир магӀарул тӀимугъ. БукӀана заман, кӀиго ханжар цоцазда кьабулеб мехалъ, гьоркьобе мун рехун, квалквалги гьабун, кверал рачуцинги рекъезабулеб. БецӀо тӀереблъосулъ ва цохӀониги дур хӀеренлъиялъул магӀна лъаларев, магӀида бан тӀимугъ щивасул гьаниб, гьоболас ретӀине тӀаде цо-цоги. Дицаги эменхун хутӀараб тӀимугъ ретӀана гьитӀинго гьал гъажабазда, гьелъ бесдаллъиялъул квачалдаса дун чанги хвасарлъана хасалил сардаз. Лъала, лъимал, дунги думалъго гуро, дуниялалъул рокъов рекъон хутӀилев, дицаги магӀида магӀарул тӀимугъ, магӀарул гӀадатккун тела нужее. МухӀаммад Хириясуласе. Дида кватӀун лъарав, лъан дун вохарав, Хириялъулав босе дир салам, мадугьалихъ гӀурав, гӀемер рагӀарав, магӀарулав бетӀер гӀодоб къуличӀев. Дур Дагъистаналде бугеб рокьуца, дур росуцоязе бугеб саламалъ, гьитӀинча рохизе хъвалеб кучӀдуца, чӀахӀиял цӀалулел цӀиял асаралъ. Дида мун ватана талихӀ бугев чи, тамашаго лъикӀай хъизаналъул рос, адабги иманги магӀарул яхӀги борхатго цӀунарал васазул эмен. Эбелалде адаб, инсул васигат билизе биччачӀев магӀарул шагӀир, гьудул-гьалмагъасул къварилъиялъе къаначегун хьолбохъ вахъун чӀолев чи. Чиясдаса тӀокӀлъи балагьуларев, бергьенлъи къваригӀун къуркъудуларев, бугелда гӀей гьабун гӀенеккун чӀолев, гӀодов виччарав лъикӀав хӀалтӀухъан. Дир кучӀдулги дуца куркьбалги седун, рикӀкӀаде роржине рухӀ гӀезабуна, хӀалакъал загӀипал заман щвечӀел гьез, дур даруял квераз камил гьаруна. Бищун хӀажаталъур лъикӀал рагӀаби хӀадур ратана дур дида кидаго, кодоб къаламги ккун, кагътида тӀаде къулизе тӀамуна тӀирун чӀун дуца. Дун дур рецц гьабизе вахъарав гуро, дур кумек хӀажатлъун бицунев гуро, берцинаб гӀадатаб магӀарул хъизан шагьаралда батун разилъун вуго. Биччанте, дир гьудул, талихӀ дур рокъоб, къойилго рещтӀине рогьалил бакълъун, баракатгун рахӀмат Аллагьасул цӀоб нуцӀихъан гордухъе цӀалъун чвахизе. Ас лъугьа, эбел. Ана нижедасан хирияв эмен, абадияб рокъов кьижун вукӀине, 46 сон тӀубараго, ана гьев гугьдилеб гӀагарлъиги тун. ХутӀана ракьалда микьго бесдалал, Аллагьасде тӀамун эбелалъ хьихьун, хутӀана гӀодулел гӀисинал тӀанчӀи, гӀагар боржаразул бадир ралагьун. Ниж эмен гьечӀого чӀахӀиял гӀуна, чӀаго гӀазаб баччун эбелалъ хьихьун, я ракъи лъачӀого, я къеч лъачӀого, нижеда бесдаллъи лъазе течӀого. Хьихьана эбелалъ гӀисинал лъимал, жиго кваначӀого кваназе гьарун, бакӀаб хӀалтӀиялда хъвазе течӀого, чӀарал магьал мугъал жинцаго рахчун. Дуца гьабунщинаб лъикӀлъи бицине бераз риччаларо, риччун рачӀуна, амма киданиги гьеб кӀочон тани, къваричӀо гьаниги дур лъималазе. ЧӀаго ругеб мехалъ къимат гьабизе къуват къваригӀуна, яхӀ хӀажалъула. ХӀалбахъила, эбел, дур адаб цӀунун, дуниялалда кьурал къоял тӀамизе, дур ракӀ бахъвалилан къадараб гӀамал гӀадамазда гьоркьов гьабичӀо дица, гьитӀиназги течӀо тохлъи бихьизе, тохал гӀадамаца кӀалухъ рехсезе. Цониги лъималца жеги рагӀанищ гӀанкӀудул хоноцин чиял бикъараб, цониги лъималца гӀарзалъ рокъове къазе чи виччанищ дур ракӀ лъукъизе? Гьале кӀудиял гӀун гӀакълу щварабго, гӀумруялъул нухал нахъа тарабго, таманаго сонал дица рарабго, бичӀчӀулеб буго гьеб гьинал рекӀеда, гьечӀо гьанже эмен нижее гьардезе. Гьари дуде буго, хирияй эбел, дир гъалатӀаз тӀаса лъугьа мун, тӀолго мунагьал дир чурулеб куцалъ. ГьечӀ ахӀила, Каримулла ГӀабдуллаевас рачӀарай цӀакъ бакъ гӀадамал. Салам алейкум, хириял вацал, яцал. Гьалдасан 27 сон цебе цо дир гӀагарав чи унтун Кизилюрталде ун вукӀана дун. Къиямасеб къо чӀун буго больницаялда. ГӀалам бакӀарун буго гъоба. Дица щиб ккараб, гьаниб щиб ккун бугеб жо, кидаги вукӀинчӀев. Дир коллега мунагьчи МайдутӀа хӀалтӀулъ лъаларо, гьел кочӀохъаби лъаларо, къиямасеб къо гӀадин цӀун буго гъоба. КъорахӀ-къорахӀ вукӀина цого. Дида лъалев чи вукӀинчӀо гьаб традиция. Дида гъоб къоялъ бичӀчӀана гьав чиясул гӀадамазул гьоркьоб бугеб къиматги, гьасул бугеб къадруги, гьасул бугеб къаматлъиги. Дица гьаб нахъго сундуе бачараб? Жакъа гьасие кьун буго халкъияв шагӀирав цӀар. Гьеб жо битӀун кьун буго. БитӀун кьун буго, гьев гӀадамазул гьоркьоб хӀисабалдалъун. Чанги вуго талант буго, гьунар буго чи. Нижер бакӀбазда диалекталда цо хӀанхъвачӀин абураб рагӀи. Гьаб гъол тайбат гъариб букӀула ракӀа, гӀамал кӀодого. Ну, гӀадат буго кӀвахӀали, талант букӀа гӀоларелъул. КӀиго жо цохӀо бесра чуго, дирго дукъа рахӀ, гьелдаса хадур дица васир гӀаза чи бугеб гьев. Цоги цо мисал дица къокъа рагӀи кӀалъаларо. Дир исана 60 сон бати юбилеялда кӀалъаларо. Вала Къурбан ХӀажиев гьадин мергадга. Вала бихьинчав раз гьаб гьесие дукӀа дугила хажи бугеб гьеле гьеб, отдых дун лишин гьеб бакӀалда вачӀинила. Гьедин чи кьеги кие кьез бер халкъазе. Хъача Къурбан ХӀажи.